On Edge, ברעכנדע נייעס פון די לעצטע 24 שעה יעדן אינדערפרי, צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש twenty four. On Edge. א גוט מועד, א גוט מועד, יעצט איז י ז תשרי, י ז תשרי איז א גרויסן טאג פאר מיך, ס'איז חוץ צו דעם אז ס'איז חול המועד סוכות, און די אייבערשטער האט געגעבן חול המועד אז די עולם זאל קענען זיצן און לערנען און טון, טון און זיין מיט די משפחה, דאס איז דאס איז די point, איך בין נישט דא יעצט צו זיצן און דערציילן נייעס, איך וויל פשוט געבן א שטיקל הקדמה פאר מען גייט אריין צו נחום עזריאל העכט, א שמועס מיט נחום עזריאל העכט, ווער ס'קען נחום העכט, א באקאנטע entertainer, א actor, און כ'האב געהאט א אינטערעסאנטע שמועס מיט אים, ער פארשטייט נישט קיין סאך צו די נייעס, כ'מאך א joke, א fun conversation האט מען געהאט מיט אים, אסאך תוכן, די עולם זאל הנאה האבן פון דעם, האט מען יעצט ארויפגעלייגט, פאר מ'גייט אריין וועל איך שנעל זאגן היינט איז די יארצייט פון, פארוואס איז נאך א ספעציעלע טאג פאר מיך, ווייל ס'איז די יארצייט פון מיין רעבן, מיין רבי דער פיטסבורגער רבי, ר' מרדכי יששכר בער בן הרב ר' אברהם אבא דער אמונת אברהם פון פיטסבורג, לייפער, ער איז אוועק י ז תשרי, מוצאי סוכות פאר אונז דא אין חוץ לארץ אין די ערשטע טאג חול המועד אין ארץ ישראל, און א גרויסע איד געווען, זייער נאנט געווען מיט אים, און דער רבי איז געווען די תפארת מרדכי, באקאנט געווען פאר די ניגונים וואס די עולם קען שוין, למקדשך, למקדשך, און אויך וידע כל פעול, ווער ס'קען עס, ה' אלוקי אלוקי איז, נעכטן האט מען געפראוועט א פיינע יארצייט סעודה אין זיין נאמען, מיט די עולם פון כקדם, מיט בהשראת הרב יעקב יוסף שפיצער, און יצחק אייזיק בארנעט, ביי אים אינדערהיים מיט זיין טאטן, די גאנצע עולם פון פיטסבורג, ווער ס'איז נאך דא, ווער ס'קען די רבי, ווער ס'איז געווען נאנט מיט אים, אסאך מורא'דיגע זאכן געווען, איך בין נישט דא יעצט געקומען רעדן אסאך וועגן אים, ווייל איך וויל שנעל, און איך וויל ענק לאזן אריינטאנצן אין די שמועס מיט ר' נחום העכט, און אויך וויל איך ענק דערציילן אז נאכדעם בעזר השם די נעקסטע episode קומט ארויף מיט משה, מיין חבר משה פון דזשעקסאן, און שפעטער גייט ארויפקומען מוצאי יום טוב, מוצאי, נישט מוצאי יום טוב, מוצאי שבת קודש חול המועד, יעצט, ממש יעצט, גייט ארויפקומען Latest Talks, פנחס רב, כ'האב געהאט א conversation, דער אידישע podcaster, יא, דער וואס וויל אביסל מיטהאלטן, נו, דא, מען הערט אביסל די knowledge און דו האלטסט עס און דו לערנסט עס. און נאך א זאך וואס וואס איך try זייער שטארק נישט צו גיין צו college campuses. און מיט דעם ענדיגט זיך די היינטיגע שמועס. ער גייט נישט אויף college campuses, פארשטייסט? דאס איז דאס איז פנחס רב, און די עולם זאל הנאה האבן, און מ'וועט אריינטאנצן יעצט צו נחום העכט. רבותי, האטס הנאה, בעפאר דעם וויל איך שנעל באדאנקען די sponsors פון די היינטיגע, כ'ווייס, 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 ווילסט שוין הערן, כ'ווייס, אבער די sponsors, מאכט משוגע, but ניין, ס'קומט זיך זיי א שכוח פאר דעם, פאר מיך קענען ערלויבן דאס צו טון, so יא, כ'גיי זיי באדאנקען, האסט די בית התבשיל, בית התבשיל איז א גרויסע, איז א organization וועלכע שטעלט צו הונדערטער טויזענטער משפחות אין ארץ ישראל מיט עסן, געקאכטע עסן לכבוד שבת קודש און יום טוב, שיצט זיי, העלפט זיי, שטיצט, פארוואס נישט, העלפט זיי צו אז זיי זאלן קענען דאס טון, ס'קאסט זיי אפ מיליאנען, מיליאנען דאלארן א יאר, העלפט זיי, גייטס ארויף אויף בית התבשיל, עטס ווייסט שוין די טעלעפאן number, מ'קען אויסהערן פון די פריערדיגע, און אויך יא וויל איך באדאנקען פראטאבייט וועלכע איז מיינס א שטיצער פאר א לאנגע צייט שוין, three four seven three five four one two three seven פראטאבייט מאכן א פיינעם גוטן וועבזייטל, און אוודאי אויך באדאנקן נועם וואסער מאשין, ווער ס'האט שוין א נועם וואסער מאשין ווייסט שוין, איך האב איך האב ממש איך האב הנאה געהאט פון דעם די יום טוב, איך זאג ענק איך האב גארנישט געדארפט זארגן אפילו צו אנפילן אנצינדן דאס איז ס'שטעלט זיך אליינס אן, שטרענגע השגחה סאכדעס רבנים, נועם, יא, און אויכעט איז YS Capital Group, ווער ס'קען שוין YS Capital Group, די אלע numbers און details קען מען טרעפן אויף די episodes פארדעם, מ'קען אלעמאל טרעפן אויף מיין On Edge episodes און Arrive Express, און אויכעט אוודאי Shawarma Delight. יא, און מיט דעם וועל איך ענדיגן מיט אייך, און מ'וועט אריינפארן גלייך צום episode מיט ר' נחום עזריאל העכט, רבותי האטס הנאה. אה, וואס האסטו געזאגט? זעה, so דאס איז, דאס איז On Edge, נישט Spinning the Edge, די אנדערע? ס'איז Spin the Edge. מ'ווערט אביסל געספינט פון דעם. אבער ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע הקדמה. יא, איך האב נאכנישט אנגעהויבן די פראגראם, די פראגראם האט זיך, האלט שוין יעצט, כ'ווייס נישט ווי, כ'מיין, I don't know, דריי חדשים, מער, פיר חדשים, איך האלט, איך האלט אין איין זאגן דריי חדשים פאר די לעצטע פינף חדשים, I'm not sure. ווען לייגסטו מיך ארויף? פאר פסח, כ'האב עס, אה, דיך? יעצט, וואס הייסט? כ'מיין די קומענדיגע אוונט, אין די קומענדיגע פאר טעג. alright, געוואלדיג. די עולם ווייסט נישט, מ'זיצט מיר דא, ס'איז זיבן אזייגער צופרי, ביי גערשי אין די גרויסע ריזיגע וואלקן קראצער, ברוך השם מ'גייט, וואס גייט מען אויפטון היינט? אה, מיט וועם זיצט מען היינט רבותי? נארמאל מאכט מען א intro, א הקדמה, כ'האב נישט געמאכט קיין הקדמה, ווייל יעצט גיי איך זאגן די הקדמה, ס'איז basically. הייב אן פון אנהייב, מ'קען נישט cut ן דא, alright גיי גיי גיי, הייב אן א הקדמה גערשי. אונז זיצן מיר דא מיט א חשוב'ן אינגערמאן, ווער ס'קען זיין voice האט שוין פארשטאנען, פארגעס נישט דא אסאך קול מבשר צוהערער וואס הערן דיך אויס, יא, so ווער ס'הערט די voice האט פארשטאנען מיט וועם איך זיץ דא היינט, זאל מיך רופן טאביק פישקע אדער זאל איך אים רופן נחום העכט? נע, צוויי עקסטערע זאכן, הייב אן מיט נחום העכט, און זיי מיר מאכן, יא, טאביק פישקע איז ווער ס' ווער ס'ווייסט נישט, יעדע מיטוואך טאביק פישקע. ווי? ווי קען מען עקסעסן טאביק פישקע ווער ווייסט אויף נישט? קול מבשר, אוודאי אויף טרי סיקס וואן, אדער אויף וואטעווער, אדער ביי פארשידענס, כ'קען מיך נישט אויס פונקטליך. אקעי, קום אריין אביסל מ'זעט דיך אבער דא מ'זעט מיך נישט. יעצט זעט מען דיך פיין, יעצט זעט מען דיך פיין, דו פיטסט אריין. שלום עליכם רבותי! אה, זייער פיין, שלום עליכם רבותי. זיצט מען דא מיט א חשוב'ע איד, נחום איז די גאנצע נאמען אדער נחום איז א קורצע איך נאמען? הייס נחום עזריאל העכט. עזריאל, איך ווייס דו הייסט עזריאל, איך דארף, איך געדענק, אקעי זעסט איך. איך פלעג אמאל זייער שטארק רודף'ן די גאנצע ציבור אבער מען מוז מיר רופן מיט ביידע נעמען ווייל אין קבלה איז דא א זאך, דו ווייסט דאך מסתם גערשי ביסט אינטו די זאכן, אין קבלה איז דא א זאך וועגן רופן ביידע נעמען, אז מען זאל געבן טאקע נאר איין נאמען אויב יא צוויי זאל מען רופן מיט ביידע. ביידע נעמען יא. איך האב מורא'דיג געפאדערט די זאך ביז כ'האב מיך בארואיגט. ניין די עולם איז געווען אזוי ווי דאס איז דיין נאמען העי איך גיי נישט זאגן איך בין יחיאל יעדע מאל איך וויל דיך רופן. קוק איך הייס מנחם גרשון סאו איך זאג עס אויך ביסט גערעכט איך האב די זעלבע פילינג ווי דיר מיין טאטע האט מיך גערופן גערשי סאו איי געס ס'האט זיך אנגעהויבן דארטן סאו איך בין נישט דער וואס האט מחליט געווען אז מ'דארף זאגן ביי אלע ביידע נעמען למשל אילאן הייסט אילאן שמו מאסק מ'זאגט נישט שמו. מ'זאגט נישט שמו. אבער די פוינט איז אז דאנאלד דזשעי טראמפ למשל יא דזשעי ס'איז על פי קבלה דארף מען זאגן דזשעי אויך. אקעי ביי די גוים איז עס פלעין טראמפ. יא, ביסט גערעכט. טראמפ, יא, טראמפיסט. היינט האט פריצקער געזאגט, דער גאווערנער פון טשיקאגא זאגט אז, דו קענסט די זאך, מענטשן האבן נישט ליב טראמפ, רופט מען עס טראמפ דערעינדזשמענט סינדראם הייסט עס. ס'איז א סינדראם. טראמפ דירעינדזשמענט סינדראם. שוין געהעריג דא א ווארט. יא, ס'דא א ווארט פאר דעם. יא, איינער וואס איז דערעינדזשד. דערעינדזשד מיינט איינער וואס איז אראפ פון זינען. סאו טראמפ דערעינדזשמענט סינדראם, ס'איז א אילנעס. האט גאווערנער פריצקער פארוואס? כ'וועל דיר באלד זאגן פארוואס. ווייל שיק, דו האלטסט מיט די נייעס בכלל? איך האלט נישט אזוי סאך מיט נייעס, איך זעה נישט, איך קארענט איווענטס נישט, איך האלט מיט נייעס פון יארן צוריק, ווער ס'הערט טאקע טאביק פישקע ווייסט, איך האלט מיט נייעס פון יערס עגאו, נו. אה, סאו יארן צוריק, מיט אפאר וואכן צוריק, איז געווען עפעס א יוטובער וואס איז געגאנגען קיין שיקאגא, און ער האט געוואלט, ווייל ער האט לעצטנס די נייעס איז האט טראמפ אויפגעשאקלט, וואס טוט ער? ער שיקט אראפ נעשאנעל גארד, ער שיקט אראפ מענטשן, זיינע סאלדאטן, זאלן קעיר נעמען פון די סיטי, און מען רייניגט אויס סיטיס נאך סיטי נאך סיטי, אזוי, ניו ארלינס, שיקאגא, ביסט אמאל געווען אין שיקאגא? איך בין קיינמאל נישט געווען אין שיקאגא. אה, גיי נישט, ווייל ס'איז יעצט, ס'איז נישט, ווייל ס'איז דארטן דא הערסט די קרימינעלס, האסט דא באנדעס אין די דרום זייט שיקאגא, און האסט באנדעס אין די צפון זייט שיקאגא, און די דרום זייט האבן נישט ליב די צפון זייט, סאו ביידע קומען זיך מיט גאנס, און מען דרייט זיך מען פרייט זיך מיט גאנס, מען האט דארטן קופקעס, מען פארברענגט, הערסט א דאנערשטאג א ליל שישי ביינאכט, פארברענגן זיי מיט גאנס, מיט עי קעי פארטי סעווענס, מיט ניין מילימיטערס, הערסטו מיט בולעטס, געהעריג קרימינעלס. סאו דער בחור הייסט, איך פארגעס שריקי הייסט ער, שריקי הייסט ער, איך פארגעס זיין נאמען שוין, איינער עפעס א איד גראדע, ער גייט מיט זיין יוטוב מיט זיין קליינע קעמרע, דו ווייסט די DJI קעמרע, און א מייקראפאן, ער גיבט א קלעב ארויף אויף קרימינעלס, און ער פארט מיט זיי אין זייער קארס, מיט די גאנס. ער גייט נאך זייער טאג. יא, ער האט געפרעגט איינער פון זיי זעט אויס א מסכים געווען, איך האב נישט קיין שום פראבלעם, יענער שרייבט יא, מיין עי קעי פארטי, ער נעמט עס ארויס פון זיין הויזן, א ריזיגע עי קעי פארטי סעווען, אין פראנט פון אים, און ער האט אפילו געוויזן אויף אים, זאג אה, ווייסט מיינט, זאגט ער, וואט אר יו דואינג? שטעל דיך פאר וויאזוי הייסט ער דער פעדער, ער וועט ארום וואקן מארגן קיין טשיקאגא, א גוטן וואס מאכט איר? וועלכע גאן? סאו לאמיר היינט טרעפן די קרימינעל, ווי, מאך עס, נו וויאזוי גייט דאס טון? איך בין נישט אזוי באהאווענט אין די זאך, באט וואו דאס איז שרעקעדיג. ס'איז זייער שרעקעדיג. געהעריג אין אמעריקא. אין אמעריקא, דאס איז א מחאה, יא אמת. ניו ארלינס אויך געשעט דאס. יאסי גרין האט מיר אמאל דערציילט איז אמאל געווען אין ניו ארלינס דארט איז דא א גרויסע מוזיק אלטע היסטערי פון מוזיק דארטן איז דא און ס'איז דא איך מיין ער האט מיר דערציילט אדער א צווייטער איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען אבער ווייסט וואס כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען נישט קיין חילוק איינער האט מיר געזאגט אז ער איז געווען אין ניו ארלינס אין ניו ארלינס איז דא זייער א אלטע היסטערי פון מוזיק פון אידן זייער אינטערסאנט קוק עס נאך אבער דארטן היינט דא אסאך קריים. אסאך קריים. יעצט אזוי, נאך די צווייטע וועלטס מלחמה איז געווען אין ניו ארלינס עפעס, כ'ווייס נישט וואס, דאס איז נאכקוקן, נאך מ'איז זייער אינטו היסטארי, נאכקוקן, עט שוין רעדן פון דעם אויף די טאביק פיש בעזר השם. וועגן ניו ארלינס מוזיק, פשטות, יא. יא, פשטות, יא, נאך די מלחמה. סאו בעיסיקלי איז דא קריים, טראמפ האט אראפגעשיקט די נעשאנעל גארד. סאו דער דער אינגערמאן האט זיך האט זיך ארומגעדרייט ארומגעפרייט דארטן, און ער האט געפרעגט, ער האט טאקע געזען זיי האבן גאנס, ער האט געפרעגט יעדער איינער פארוואס האסטו א גאן, ווייל יענער וויל מיך הרג'נען, ער וויל מיך הרג'נען. די פאליציי קומט, אה, מ'לויפט מען אוועק, מ'קומט צוריק, ס'איז גארנישט געשען, ממש אזוי לעבט זיך דארט. אה, קינדערגארטן, אוודאי. יא, אין די לעצטע וואך אליינס זענען עפעס געווען 25 שיסערייען דארט און זעקס זענען געשטארבן, איט וואס קרעיזי, ס'איז ממש, נאר די לעצטע וואך, זיי האבן די גרעסטע קריים רעיט אין די. אבער די זאכן זענען אמת, מ'זאגט אויך אז ניו יארק האט א מורא'דיגע הויכע קריים רעיט, ניין? יא, אבער שוין היינט נישט אזויפיל, למשל פלעטבוש צוויי טעג צוריק איז איינער געשאסן געווארן אין קאפ. נישט מ'האט נישט געדארפט זאגן קיין תהילים פאר אים. כ'מיין, יא. אבער ס'איז דא א דרייוו ביי שוטינג. א דרייוו ביי, איינער געהאט א קאר, בום בום בום, געשאסן אפאר בולעטס און געלאפן ווייטער. אבער ווי איז דאס? אין מאנהעטן? אין מאנהעטן. כ'ווייס נישט. דאס איז געווען נעבן, אין לעצטע וואך איז געווען נעבן קראון הייטס האט מען געשאסן איינעם. צוויי, כ'מיין צוויי מענטשן נעבן א באר. נאכאמאל, ס'איז צווישן די גוים, זיי האבן טארגעטס. די חברה קומען, זיי זוכן נישט סתם א מענטש. נאכאמאל, ס'איז דא האס קריים, ס'איז דא. ס'איז דא האס, האס, האס פארברעכן, ס'איז דא. האס איז אויף אידן. אויף אידן, יא, אויף אדער פארקערט. אבער סתם אזוי די חברה וואקן נישט ארום, ער פארט נישט אריין אין א קאר איך גיי יעצט גיין הרג'נען מענטשן, ער האט א האט א זאך, ער טוט עס פאר א ריזן. איך וויל דיר פרעגן, דו זעסט אויס ווי א איד, יא, דו דרייסט זיך אין, דרייסט זיך אין גאס, ווי דרייסט זיך אסאך מאל, נאר אין מאנסי? איך דריי מיך זייער אסאך אין מאנסי און מאנרא, זייער אסאך מיין דו זייט. זעסט אמאל, דו באגעגנסט זיך אמאל אין א געז סטעישאן אויפן וועג און פילסט אן גאז, האסטו קיינמאל נישט געהאט א אינצידענט ווי איינער האט דיך אנגעשריגן עפעס וועגן א איד, עפעס אקעגן אידן? ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך האב געהאט אסאך ענקאונטערס ווי מענטשן פרעגן מיך וועגן אידן, אבער אלעס איז געווען זייער פרידליך, איך האב געהאט, ס'איז געווען זייער פאני, איך בין אין א געז סטעישאן, איך ווייס נישט פארוואס מ'האט מיר געפרעגט, ס'איז געווען דארט נאך צען אידן זענען געשטאנען, און דער פארקויפער פרעגט מיך פארוואס מ'גייט מיט פאות. וואס איז פשט פון די גאנצע זאך, די פאות, די בארד, יא, כ'האב מסביר געווען וואטעווער, די תורה, מצוה, א זאך, און איינער גייט גרעסער, לענגער, שוין שיטות מיט זאכן, זי געמיינט זי שטרעקט זיך אויס. אגב ווען מ'רעדט פון פארוואס טאקע? פארוואס? ניין ניין באמת, ס'איז א תורה זאך, שטייט פלעין אין די תורה, זייער סימפל בעצם, גוים פארשטייען דאס בעסער ווי אידן, דאס איז די רול. גיי לערן א גוי ביי אונז זעמיר א עם קשי עורף. עם קשי עורף. אונז זעמיר, פארשטייסט? עניוועי. וואס איז געשען? ס'איז גארנישט כ'זאל מסביר, ס'איז סאו סתם איך ווען איך טרעף גוים, ווען איך טרעף אזעלכע חברה פרעגן מיר וועגן אידן, געווענליך האב איך געטראפן נאר נאר גוטע זאכן, כ'געדענק יארן צוריק כ'בין געווען א יונגל אין אין קענעדע, כ'בין געווען אין טאהש אונז זעמיר געגאנגען דארטן עפעס צו א פלאץ, ס'איז געווען ליידיג, וואס איז געווען? ס'איז געווען גאו קארטס, זעמיר געגאנגען גאו קארטינג. אה, גאו קארטינג. יא, כ'האב משפחה דארטן, זעמיר געגאנגען מיט די משפחה מיט חברה, און ס'איז געווען א ליידיג קיינער נישט געווען יענע טאג, אונז זעמיר געגאנגען גאו קארטינג און און דעמאלטס אריבער געפארן טאקע עפעס מ'דארף מ'זעט מיך נישט רבותי קוקטס גוט. ס'איז מסודר איך האלט אין איין זאגן מ'זעט אים נישט מ'זעט אים יא מ'זעט אים נו. מאכט זיכער. ס'איז א באקוועמע אפיס ברוך השם. יא נו בקיצור. סאו ווי האב איך געהאלטן איך געדענק נישט איך פאר זייער האסט שנעל געהאלטן אוועק. דו ביסט געווען אין קענעדע אין מאנטריאל. אה יא סאו דארטן זעמיר זיך געזעצן ביי דעם גאו קארט ס'איז דעמאלטס אריבער געפלויגן עפעס א קאר נישט א גאו קארט א קאר פון די מעין ראוד און יענער האט געשריגן אויף אונז דזשוס מיט איך ווייס וואס. סאו ברוך השם פאר ווי דעם. לאנג צוריק איז געווען? איז געווען יארן, צען יאר צוריק, אבער ס'איז געווען אין קענעדע, אין קענעדע ווייסט מען אז ס'קומט אזוי. שוין, אנטיסעמיט פון צען יאר צוריק איז נישט קיין אנטיסעמיט, כ'מאך א דזשאוק. פון היינטיגע צייט איז אמאליגע אנטיסעמיטן. יא, ס'איז נישט די זעלבע. היינט שרייט מען שוין פרי פאלעסטיין, ס'האט א אלעס אנדערע עשו משמעות. שונא ליעקב, די זעלבע זאך, די זעלבע. אפילו טראמפ איז א איד, ווייל טראמפ האט מען אויך פיינט. כ'מאך א דזשאוק. פוינט איז ניין, טאר נישט פארגלייכן. מ'קען נישט, האט א אידישע איידעם. חלילה, יא. חלילה, יא. בקיצור, זעלענסקי איז א איד. יא, אלע אידן פירן די וועלט, דאס איז דאך טאקע וואס אזוי. הייסט? וויטקאף, סטיוו וויטקאף, ווייסט ווער ס'איז? סטיוו וויטקאף ניין, ווער איז סטיוו וויטקאף? ער איז די שליח צו די מידל איסט, ער מאכט שלום מיט כאמאס און פון וועם? פון מדינת ישראל. אמעריקע? פון אמעריקע, טראמפ האט אים אפוינטעד אלס די שליח, ער איז א איד, א אידישע עושר גראדע, א גרויסן עושר, אבער זיי טוען גארנישט אויף, נישט ווייל ער טוט נישט אויף, ווייל מ'קען נישט אויפטון. יא, ס'דאך אונזערע קאזינס ווייסט דאך וויאזוי זיי זענען, לאזטס מיך אפ, זיידי געדארפט, טאטי געדארפט באקומען די ירושה לעצטע מאל שוין, און יעצט טו מיר נישט קומען. עקזעקטלי, און מ'קען נישט מאכן קיין שלום מיט זיי, עס איז נישט דא, דערווייל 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 טוט זיך דארטן באמבעס, עניוועי, די פוינט איז, היינט האבן זיי צעווארפן א בילדינג, סאו בקיצור, א בילדינג, נישט געהארגעט קיין מענטשן, ווער האט צעווארפן א בילדינג? די מדינת ישראל מיליטער האט היינט צעווארפן א בילדינג, זיי האבן געפלאצט א בילדינג אין עזה סיטי. אה. יא, יא, ס'איז דארט. מ'גרייט אן פאר טראמפ'ס האטעל. יא, יא, גוט, גוט. זאג דיר איך האלט מיט די נייעס פון אמאל, איך ווייס נישט ווי האלט היינט. ס'איז נאך היינט, מ'האט גראדע גראדע ארויסגעליעקט יעצט די דאקומענטס פון די פלאן, עקשול פלאן, מ'האט געזען, ער וויל מאכן עי איי סיטיס דארטן, פרעג נישט, ער האט א גאנצע האט א עכטע פלאן. א עכטע פלאן פאר עזה, יא, ס'גייט זיין. אוי אוי אוי. מ'וועט פארן קיין עזה נעקסט יאר אם ירצה השם. לאמיר זען. מאכן א ספינינג די עדזש דארט. מ'וועט ספינען פון די עדזש. סאו בקיצור, הערסט, איז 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 האט מען געוואלט רעדן פריער, די פוינט כ'האב געוואלט צוקומען צו איז אנטיסעמיטיזם, אבער שיקאגא, שיקאגא איז זייער קרימינעל, זייער, סאו דזשעי פריצקער איז די גאווערנער פון שיקאגא, אה, סאו די אה, מאן, דאס איז א גוטע זיכרון, גערשי, איך ווייס נישט ווער האט אמאל געזאגט, איך וואלט קיינמאל נישט אראפגעפארן. מ'דארף מיטהאלטן, ניין פשוט, ס'איז אראפגעשריבן, כ'מאך א דזשאוק, ס'נישט אראפגעשריבן, סאו בקיצור, כ'האב גארנישט דא, אונז זעהן, וואס זעהט מען דא? אונז זעהן, איך זעה מיך, איך זעה מיך מיט דיר. יא, דעטס איט, דאס זעהט מען, דאס איז די גאנצע, פשוט אז מ'דארף דער עולם זאל קענען מיטהאלטן, סאו בעיסיקלי האט ער האט ער ארויסגעלייגט א ווידיאו ווייל טראמפ האט זיך גענומען לעצטנס, דער שונא פון דעם, ער האט זיך גענומען שפילן מיט עי איי. ווייסט דו קענסט מענטשן? ער זאגט פאר עי איי מאך א ווידיאו פון דעם דעם מענטש. אוי, ער איז שוין זיבעציג טראמפ. ער איז שוין זיבעציג. איי איי איי. ער האט ארויסגעלייגט נעכטן א ווידיאו, ווייסט? נעכטן האט ער געמאכט פון עי איי א ווידיאו ווי עדעם שיף, אויך א איד, די געוועזענע ביידען אדמיניסטרעישאן נעשאנעל סעקיוריטי אדווייזער. אה ער ער יא יא. יא עדעם שיף, און ער איז א איז דאך א שונא עשו ליעקב, כ'מיין אז ישראל ירדן עד למטה, נו. עקזעקטלי, יא, און ער האט געזאגט, ער צוזאמען מיט טשאק שומער, ער האט געזאגט אז טראמפ האט געמאכט, ער האט געזאגט אז טראמפ, ווען מען רעדט אויף אים, גייט טראמפ אים מאכן אלס א, ער גייט מאכן שפאט פון אים, און די ווידיאו האט טראמפ גענומען און געמאכט זיין האלז לענגער. אוי אוי אוי, ער טוט עס אליינס אדער ער. ער זאגט פאר עי איי, מעיק היז נעק לאנגער, ווייסט כ'מיין? ער האט געטראפן א טוי, אוי געוואלד, ער איז א ביליאנער וואס טוט ער? ער זיצט אין אפיס, ער האט, כ'מיין ער האט יא וואס צו טון, ער איז זייער ביזי. ער האט נעכטן געהאט א מיטינג, דא זעט מען ער האט געהאט א מיטינג דא מיט אילאן מאסק, נישט אילאן מאסק, גראדע אילאן מאסק איז נישט געקומען, אוי, אינטערעסאנט, דו האסט געהערט? איז ער נישט געווען צוקריגט מיט אילאן? אה, ער איז געווען צוקריגט מיט אילאן, ס'איז געווען פאני, איך ווייס נישט וואס איז פארגעקומען מיט זיי, איך ווייס נישט, אפשר דו קענסט דייסעקטן די פראבלעם דארט. כ'קען אריינדייוון דערין. צוויי גרעסטע עשירים, אילאן מאסק איז ווערט פֿיר הונדערט ביליאן דאלער, ער גייט יעצט ווערן, ער גייט מסתמא ווערן די ערשטע וועלט'ס טריליאנער, דו ווייסט? לויט לויט א באריכט וואס איך היינט באקומען. ווייל טעסלא האט אים געאפערט א פעי טשעק ביז א טריליאן דאלער אויב ער בלייבט מיט זיי, ער וויל ארויסגיין ער וויל ארויסגיין פון ער וויל טעסלא? ארויסגיין אלס א סי אי או פון טעסלא, ער האט נישט קיין, כ'האב שוין גענוג געלט דארפסט נישט האבן נעקסט, אבער ער, זיי ווילן אים אלס האבן אלס אינאוועישן איז זייער גוט אין אים, יא זיי ווילן ער זאל בלייבן דארטן, סאו איין טריליאן דאלער פעי טשעק האבן זיי אים היינט צוגעזאגט, יא סאו ס'מיינט ס'גייט ס'גייט אים מאכן אלס א טריליאן, זיך האבן די קאמפאני איז דאך ווערט איבער טריליאן, כ'מיין יו נאו איטס ווארט. א פרייוועט מענטש. יא פרייוועט עקזעקטלי, סאו זיי נעכטן האט האט טראמפ געהאט א מיטינג א סעודה מיט אלע סי אי או'ס, הערסט ביל געיטס איז דארטן געווען, ער פלעגט פיינט האבן טראמפ אמאל, מארק זאקערבערג אויך איז דארטן געווען, ער איז געזעצן נעבן אים פון פעיסבוק יא? ביל געיטס קענסטו ביל געיטס? יא אוודאי ביל געיטס, ער איז נישט ווערט מער ווען ווי איך בין געווען א יונגל איז ער געווען דער רייכסטע מענטש, ער איז געווען די אילאן מאסק פון היינט. ער האט הונדערט ביליאן דאלער, נישט אזוי פיל יא? און שפעטער איז דא דארטן סעם אלטמאן דער וואס אוינט טשעט דזשי פי טי, יא ער איז געווען דארטן, ער איז וואוינט, ער איז ווערט, וויפיל געלט מיינסטו איז ער ווערט, סעם אלטמאן? ער איז זיכער א איד, יא? יא, ווי ווי אלט מיינסטו, ווי נישט ווי אלט, וויפיל געלט מיינסטו איז ער ווערט? אה, דריי הונדערט מיליאן דאלער, איך ווייס. אה, דו געסט גארנישט. איך שיס נאמבערס. ער איז ווערט צוויי ביליאן דאלער. צוויי ביליאן דאלער. יא, צוויי ביליאן דאלער. נאך איז דא, איך האב, איך קען, איך קען א איד אין אין וויליאמסבורג וואס איז ווערט א ביליאן דאלער, איבער א ביליאן דאלער, סאו, נישט. דאווענט אין מיין בית מדרש. נישט קיינער ווייסט נישט. ווייס נישט. אסאך מענטשן קענען אים. בקיצור, איז ביל געיטס, ביל געיטס איז ווערט הונדערט, נישט, איז ווייניגער ווי אילאן מאסק, אילאן מאסק איז פיר, און טראמפ איז נישט ווערט מסתמא, טראמפ איז מסתמא ווערט אין די רעינדזש וואס דו האסט געזאגט א ביליאן אפשר, אין די, כ'ווייס נישט, אבער זאקערבערג איז ווערט אסאך, זאקערבערג איז ארויסגעגאנגען, איז א יונגער מענטש, ווייסט ווי אלט ער איז? ער איז 41 יאר אלט, א יונגער מענטש. ער האט אנגעהויבן עפעס משוגע יונג, ניין? יא, א קליין קינד, יאסי פיליפס עידזש. וואו. סא יאסי פיליפ האט נאך פאטענשאל. יאסי יאסי מ'האמיר גערעדט פון דיר. יא מ'האט גערעדט, ער גייט חתונה האבן אין דעצעמבער גייט ער חתונה, ווייסט? ער איז א חתן, יאסי איז א חתן, יעדער ווייסט ער איז א חתן. יאסי פיליפ, א חשוב'ע איד, אונז ווייסן מיך דער יאסי פיליפ, מ'האט אים, נאכדעם האט ער ארויף, אה מ'גייט נאך רעדן פון אים, נאכדעם האט ער אים ארויפגעלייגט אויף די סטעידזש, ברוך השם פאר די פלעיס. ממש ארויפגעלייגט? נישט ארויפגעלייגט, חיים חיים איצקאוויטש האט אים ארויפגעלייגט. איך האב שטארק, איך האב שטארק מסכים געווען. האסט מסכים געווען, יא יא. האט אים געטראפן דא. האסט אים געטראפן דא? האסט אים געקענט איך האב אים געקענט אביסל פאר דעם, דא בין איך געווארן אסאך נענטער מיט אים. אזוי ווי מיילעך ניימאן האט געזאגט. יא. קול מבשר צוהערער ווייסן דאך, געווען אן אינטערוויו מיט מיילעך ניימאן האט מען אויך גערעדט פון יאסי און פון גערשי. און פון מיילעך ניימאן שוין יעצט. שוין אמאל געזעצן מיט מיילעך דא? נאכנישט, ער וויל נישט ארויפקומען. אה, ער וויל נישט ארויפקומען, אקעי. ער וויל ארויפקומען, אבער נישט ארויפקומען אזוי. יא יא, איך פארשטיי. וויזשועלי. סאו בקיצור, איז ער גייט ארויפקומען. מ'גייט אים, יא. אבער בקיצור, וואס איך האב געהאט מיט זאגן, די אלע סי אי או'ס זענען ארום געזעצן אין די טיש און מ'האט אלע גערעדט וויפיל געלט, וויפיל געלט מ'קען אריין שיסן אין אמעריקע, און סאדענלי יעדער מענטש וואס איז געזעצן דארט מיט טראמפ האט אים פיינט געהאט, זיי האבן אלע געהאט טראמפ דערעינדזשמענט סינדראם, זיי האבן גענומען עפעס א פיל וואס הייסט געלט, און אלעס איז אלעס איז מסודר, זיי האבן ליב טראמפ, זיי זיצן מיט אים, ווייל איי געס טראמפ האט געהאט א האט געהאט א געים, ער האט געשפילט די געים, וואס איז געווען טראמפ'ס געים? ער האט געלייגט טעריפס. אזוי האט ער געטון, ער האט געלייגט טעריפס, טעריפס מיינט אז דו ווייסט טעריפס איז יא, די גאנצע די איז דא א טעריף מלחמה יא, ער לייגט ארויף מיט צוואנציג פראצענט טעריפס יענע, ביז היינט האט קיין איין לאנד אין אמעריקע, קיין איין לאנד פון דרויסן פון אמעריקע נישט געצאלט, נישט גע, סארי, געבעטן א משוגענע אמאונט פון טעקסעס, טעריפס, אויב ברענגסטו אריין סחורה פון דא, למשל מאכסטו א דיפ דא אין אמעריקע, ברענגסטו עס אריבער קיין לאנדאן, גייען זיי דיך טשארדזשען טעריפס אויף די דיפ, יא, לאנדאן גייט דיך טשארדזשען וואס קומט פון אמעריקע, אבער פארקערט קיינמאל נישט, זירא פראצענט. קיינער האט נישט געדארפט צאלן קיין טעריפס, דא אין אמעריקע האסטו געקענט ברענגען וואס דו האסט געוואלט פון יעדע לאנד, האסט נישט געדארפט צאלן קיין טעריפס. פאר אמעריקע זענען אסאך מער קויפערס ווי פארקויפערס. עקזעקטלי, האט טראמפ געזאגט, ס'איז א מעשה, דו טשארדזשסט מיך א באנטש פון געלט, איך קויף אסאך מער פון דיך, ענאף וויט דעט, צאל מיך טעריפס, יעצט גייסטו מיך צאלן, סאו דאס האט ער אנגעהויבן צו טון, יעצט מענטשן זענען משוגע, ס'טוט זיך מלחמות, מלחמות וועגן דעם, יא, סאו ס'איז נישט נארמאל, ס'גייט אהין און צוריק, אבער טראמפ'ס מעלה איז אז קוק וואס ער האט געטון, מענטשן קענען טענה'ן, ס'דא ס'דא כל מיני דעות פון ביידע זייטן, יא, איין דעה זאגט אז ניין טראמפ איז נישט גערעכט ער הרג'ט די עקאנעמי, א צווייטע דעה זאגט אז קוק ער האט געברענגט אלע אלע חברה אלע קאמפאניס, יעדע סי אי או פון יעדע קאמפאני גייען יעצט אריבער ברענגן זייערע פעקטאריס דא אין אמעריקע, ס'גייט ברענגען מער דזשאבס. דאס איז געווען די מיטינג? יא, ס'איז געווען מיט די מיטינג צו צו ווייזן די פאוער פון אמעריקע, קוק אונז אונז אוין ווייסט נעכטן האט האט די וועלט פארלאזט זיך אויף פעיסבוק, מעטע, יא מעטע, דאס איז מארק זאקערבערג, אינסטעגרעם, טיק טאק, יוטוב, גוגל, די אלע קאמפאניס, די ריזן, מייקראסאפט, יא, די אלע גרויסע ריזן, ווי ווי וואוינען זיי? די אלע קומען דאך פון דא. זיי וואוינען ביי אונז, עקזעקטלי, סאו מיין פוינט איז, טראמפ אוינט זיי יעצט, דו כאפסט? נישט אוינט זיי, ער זאגט זיי זענען דא. זיי ארבעטן צוזאמען. יא, נעכטן איז געווען, ביסט אמאל געווען אין פאנאמא, נישט פאנאמא, וויאזוי הייסט די פלאץ דארטן, נעפאל, ביסט אמאל געווען אין נעפאל? כ'בין קיינמאל נישט געווען אין נעפאל, דארף ס'איז א שיינע פלאץ ביי די וועי. נעכטן האבן זיי פארבאטן, הערסט אזוי ממש אויף די מוסדות, פארבאטן, נאו מאר יוטוב, נאו מאר גוגל, נאו מאר, מ'קען נישט צוקומען צו גארנישט. א פילטער! א פילטער! זיי האבן געקלאוזד די טירן, זיי זאגן ס'איז וועגן דא קאנטרעקטס איז אויסגעלאפן מיט זיי, אבער למעשה דו כאפסט עס טוט זיך דא, די גאנצע וועלט אפילו איראן פארלאזט זיך אויף דעם. מארק זאקערבערג מאכט געלט פון איראן, פון כומעיני, כומעיני, יא, עקס, ער האט א אקאונט אויף עקס ביי אילאן מאסק, אילאן מאסק אונט עס, יא, עקס, טוויטער, כומעיני געט א לייג ארויס, קענסט ווער כומעיני איז? שור שור. מענדי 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 אונגאר. קען אריינגיין אין דיטעילס אבער דאס איז די פוינט. עניוועי סאו מיין פוינט כ'האב געוואלט צוקומען צום פריערט און שפעטער וועל איך דיך פרעגן עפעס און זען אז גאווערנער פריצקער פון טשיקאגא האט טראמפ געמאכט א עי איי ווידיאו פון די עי איי סי אי או'ס לידערס און אלעס מ'איז צוריק געקומען די עולם קען מיטהאלטן דא סי ניין מסתמא נישט זענען מיט אונז זענען מיט אונז. סאו האט ער געמאכט א ווידיאו ווי ווי צוויי דזשעי פריצקעס שלאגן זיך אין א אין א פייט קענסט די רינג וויאזוי הייסט עס אויף אידיש נו אזא ס'איז א באקסינג רינג. א באקסינג רינג יא מ'פייט זיך מיט גרויסע גרויסע רויטע גלאווס און צוויי גרויסע, מ'האט אים געמאכט אביסל גרעבער אויסזעהן, און צוויי פריצקעס שלאגן זיך איינער די צווייטע זיי געבן זיך נישט קיין עצה, און טראמפ האט געמאכט חוזק פון אים, סאו האט ער געזאגט אז טראמפ האט דזשעי פריצקער דערעינדזשמענט סינדראם. סאו דאס איז געווען די נקודה. עניוועי, פארשטייסט וואס איך מיין? ס'איז סתם א אינטערעסאנטע נקודה, איך האב פריער געטראכט, נישט געוואלט איבערהאקן, אבער האסט פריער טענק יו. האסט פריער ארויפגעברענגט. קום אריין, דו ביסט געצייט. נאך אלץ? סארי, ער גייט ארויס אין די קעמפ, יעצט ביסטו גוט, אקעי, יא. א גוט יאר. א גוט יאר, יא. סאו מ'האט פריער גערעדט וועגן טראמפ, האב איך א חבר אברמעליע פרידריך, שוין לאנג נישט גערעדט מיט אים, דארף אריינטשעקן מיט אים. אה, אברמעליע, האט ארויפגעקומען? קענסט דאך אברמעליע. און איך האב מיט אים אסאך אסאך גערעדט אסאך זאכן, בכלל איבער איבער אינטערטעינמענט און סתם אסאך פארברענגט. ער שרייבט, ניין? ער איז א שרייבער, ער מאכט פלעיס, ער מאכט סקיטס, ער איז זייער גוט אין וואס ער טוט ברוך השם. ברוך השם. און און. וואס האט ער געטון? ער האט מיר געזאגט זייער א אינטערעסאנטע זאך אמאל, ער האט געליינט טראמפ'ס בוק מיין איך, כ'ווייס נישט, ער האט געליינט טראמפ'ס בוק, באט ער האט דאס, די חלק האט ער זיכער געליינט פון טראמפ'ס בוק, און איך האב נאך נישט געליינט וויאזוי טראמפ'ס הייסט די בוק. בוק? די ארט אוו די דיעל. אינטערעסאנט, איך זאג די ניין, כ'האב נישט קיין אהנונג פון די בוק צו זאגן. דו קענסט נישט די ארט אוו די דיעל פון טראמפ? ניין, כ'האב נישט געליינט. יא, סאו פארשטייט זיך אויב דו קענסט טראמפ, טראמפ האט עס נישט אליינס געשריבן. ער איז געשטאנען ביי איינעם און ער האט אים געשאסן ווערטער, און יענער האט עס יעצט געדארפט אראפשרייבן אין א בוק, פארשטייט פארשטייט זיך, איך האב נישט געגלייבט אז ער האט עס אליינס געשריבן. אזוי ווי ער פאוסט נישט א פאוסט אליינס. כ'ווייס נישט ווי סאך ווי סאך פון די קאנסעפטס זענען אבער יא זיינס. אה, דאס מיינסטו. יא, אבער ער האט געקויפט א בוק און געשריבן זיין נאמען דערויף, ווייס איך מיין מער אזא מין זאך. און וואס איז געווען די געדאנק? וואס האט ער געזאגט? סאו א זייער אינטערעסאנטע געדאנק וואס ער האט דארטן געזאגט איז אז אז די מערסטע לויעלטי וואס דו קענסט באקומען, די מערסטע איבערגעגעבנקייט וואס קענסט באקומען פון א מענטש, איז איינער וואס איז געווען דיין שונא און האסט שלום געמאכט מיט אים. פששש, wow, ס'איז זייער שטארקע זאך דאס. און אויב דו קוקסט אויף טראמפ, ער טוט דאס מיט יעדן איינעם. ער האט א שונא און ער מאכט שלום מיט אים. ער מאכט שלום מיט אים און באקומט דעמאלטס די שטערקסטע געטריישאפט וואס מען קען באקומען. יא, האט עס מיט פוטין, און יעצט מיט קים דזשאנג אן האט ער עס געמאכט זיין ערשטע טערם. דו רעדסט יעצט אין גרויס און אויף אינטערנעשאנעל, רעד נעשאנעל. דו רעדסט פרייוועטלי צווישן זיך. קוק אויף זיין ווייס פרעזידענט, פלעגט זיך הרג'נען מיט אים. מיט וועם? דזשעי די ווענס? יא. איך האב נישט דאס געוואוסט. שור, דזשעי די ווענס איז געווען קעגן טראמפ פאר משוגענע פארנעם. ער האט זיך געפייט מיט אים? איך ווייס נישט אויב זיי צווישן זיך האבן זיך געפייט, אבער דזשעי די פלעגט האקן אויף אים, ער האט פיינט געהאט טראמפ, ביז זיי האבן צוריק, ביז זיי האבן זיך צוריק צוזאמגעשטעלט. די זעלבע זאך מיט זייער אסאך, זייער אסאך. ווען האסטו געליינט די, ווען האסטו געליינט די בוק? סאו איך האב נישט געליינט די בוק. עז איי סעד דאס האב איך געהערט פון פרידריך האט מיר דאס געזאגט דעמאלטס אמאל. ס'איז זייער א גוט ווארט, פאר דעם געדענק איך עס. איך געדענק נישט אייביג אלע ווערטער וואס מענטשן זאגן, אבער דאס. ס'איז א גוט ווארט, ס'איז א גוט ווארט. ס'איז זייער א פאוערפול ווארט. נעם דיין אייגענע שונא, מ'איז מהפך נהפך. יא, שונא מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין א שונא וועם טראמפ האט אויכעט זיך ארום געהארגעט, יענער האט פיינט געהאט טראמפ, ער רעדט אים איבער צו זיין אויף זיין זייט, איז די מ. אויב ער איז געווען אויף יענע זייט און האט אים געקענט אריבער שלעפן איז ער יעצט פייער פאר דעם זייט. קוק, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, וואס דו קוקסט ארויף אויף דעם, יא, קודם כל איך גיי דיר פרעגן עפעס וועגן די בוק יעצט, אבער פאר איך גיי צו די בוק וויל איך דיר פרעגן, מ'האט גערעדט פון אילאן מאסק, מ'האט גערעדט נעכטן פון די סעודת ה-CEOs וואס טראמפ האט אנגעהויבן די סעודה זאגן אז ווי אר סיטינג אראונד מיט די פיפל וויט היי איי קיו. אה יא, מורא'דיג. הויכע איי קיו. סאו בקיצור, ער זאגט אז אילאן מאסק איז נישט דארט געווען. ער האט נישט געזאגט אבער מ'האט די מידיא האבן געפרעגט פארוואס איז אילאן מאסק נישט געווען דארטן. ער איז נישט געווען, די איינציגסטע ביליאנער איז נישט געווען דארטן. און אילאן האט געזאגט אז ער איז געווארן אינווייטעד אבער ער האט נישט געקענט קומען, ער האט געהאט פערסאנעל. געווען ביזי. ער האט געהאט עפעס א שבע ברכות ערגעץ, נישט געקענט קומען. אבער ער האט געשיקט א רעפרעזענטעטיוו דארטן. סאו מיין קוועשאן איז, וואס פארוואס פארוואס האלטסטו האט ער עס געטון? ער האט געהאט די פייט מיט אים, יא? וואס האלטסטו וואס וואס טוען זיי? וואס וואס טוען די צוויי? ס'איז זייער שווער צו וויסן וואס די וואס די פייט איז געווען. און די פראבלעם מיט די צוויי מענטשן איז אז פון איין זייט איז אזוי גרינג אז ס'זאל זיין א נארישע זאך, אזוי ווי איך וויל עסן לאנטש פארדעם און דו האסט עסן לאנטש נאך מיר, דו קענסט נישט עסן לאנטש פאר מיר, קען זיין אזא סטופיד פייט. פון די אנדערע זייט. זענען זיי אבער מורא'דיג מסתמא קלוג. געווען דאס. מסתמא איז געווען דאס, אבער ס'קען אויך זיין אז ס'איז סאך א טיפערע בעסערע זאך ווי דעם. רייט. און ס'קען אפילו זיין, לאמיר גיין קאנספירעסי לעוועל, יא, וואס ס'קען זיין, דאס ווייסט מען נישט. פארגעס נישט, נחום איז א שרייבער פאר פלעיס, סאו ער האלט אלע. איך האב ליב דמיון, איך האב ליב דמיון. איך וויל דמיונ'ען אז דאס איז א אפגעמאכטע זאך צווישן זיי ביידע. ס'איז דא עפעס א גאול דא וואס גייט אריינקומען אין צוויי דריי יאר ארום, אדער אפילו שפעטער ווען, האט צו טון מיט דעם אז ווען טראמפ גייט אראפ פון בענקל עפעס א געוויסע פאוער אנהאלטן, איך ווייס נישט. באט ס'קען גיין אין זייער אסאך דירעקשאנס, דאס ווייסט, דאס איז די פראבלעם מיט די חברה. זיי זענען אזוי צעדרייט, אזוי קלוג און אזוי בעיביאיש, עס איז זייער שווער. אז ס'קומט ארויס אין גרויסן אלס א, מ'דארף עס אים געבן, מ'רעדט פון אים אין די נייעס, מיט די בעיביאישע זאכן, מ'האט זיך געשלאגן אויף א סענדוויטש. איך וויל דיר פרעגן א קוועשאן, דו שרייבסט פלעיס, יא? קוק אויף די מעשה פון אילאן מאסק און טראמפ, ס'איז א פאני, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א קאפ מעשה, ס'איז מער פאר די, ס'איז נישט קיין, נישט קיין, נישט קיין עקשן דא, ס'איז מער א, יא? סאו אויב דו מאכסט א פלעי פון דעם, פארוואס מאכט מען פלעיס אלעמאל פון זאכן וואס זענען געשען? זאל מען מאכן פלעיס פון זאכן וואס גייען געשען. סאו, די עתיד, יא. סאו דו גיבסט דאך, דו האסט דאך דמיון, היינט איז דא די וועלט, אונזער אידישע ברידער פון האליוואד פלעגן אמאל מאכן סיי-פיי, הייסט סיי-פיי מעשות, פיקשען. פעיקע זאכן. אבער סיי-פיי מענטשן פליען. פון די פיוטשער. פון די פיוטשער. און רוב זאכן וואס זיי האבן דעמאלטס פאבריצירט, אויפגעמאכט, זענען היינט אמת. יא. לעיזער. הרג'נען מיט לעיזער. שיסן. האסט געזען האסט געזען אייערנעכטן די טשייניז פארעיד? וואס האבן דארטן פארגעקומען דארטן? טשייניז פארעיד? וואס איז געווען? משוגע זיי האבן דארט געהאט. זיי האבן דארט געהאט הערסטו איך מיין איך קען ארויפברענגען די פיקטשער דא צו זען. כ'וועל דיר ווייזן, ס'איז א א נישט קענסט נארמאל. ארויפברענגען די פיקטשער? ניין לאמיר זעהן וועלכע פיקטשער? וועלכע פיקטשער? מען גייט דאס איז מ'שטויסט כאמאס דארטן, א רגע דאס איז מאקראן, דאס איז עפעס א, אה דא דא דא, קוק עס צוריק, קוק קוק קוק, דאס איז דאס איז אוקריין, קוק עס קוק וואס טוט זיך דארטן, זיי זיי האבן דארטן געהאט א באנטש א באנטש פון ערשטנס אלע סאלדאטן זענען געשטאנען דארטן אין משוגע אין פונקטליכע טענץ, יא, אריינגעטאנצן אין זייערע טאנקן, די עראפלאנען וואס זיי האבן געהאט דארטן, די דראונס וואס זיי האבן געמאכט דארטן, מיט מיט די טשייניז זענען דאך זייער ווייסט זייער גוט און זיי האבן ליב צו מאכן די אלע טשיפס מיט אלע זאכן, זיי האבן זיי האבן געפלויגן מיט א מיט א שיינע עיר שאו האבן זיי געמאכט, אבער זיי האבן געוויזן אלע זייערע טאנקן מיט אלע זייערע הרג'עס געצייג, ס'איז אנבעליוועבל זיי ווייזן זייער פאוער, איטס דווקא געמאכט וועגן טראמפ, איך טראמפ האט געזאגט אז ער ווייסט פארוואס זיי האבן עס געמאכט, זיי האבן עס געמאכט ווייל זיי ווילן, ער האט גערופן 26 לענדער דארטן, איראן איז געווען דארטן, פאקיסטאן איז געווען דארטן, אינדיע איז געווען דארטן, פוטין איז געווען דארטן, נארט קאריע, קים דזשאנג אן איז ווייסט, קים דזשאנג אן, קים שוין, איך רוף אים קים שוין אן, קים שוין אן פון נארט קאריע איז איז נאך קיינמאל נישט געווען מיט מיט די טשייניז שי זשינפינג, טשייניז פרעזידענט, צוזאמען מיט מיט פוטין, אלע דריי דיקטעיטארס זיי זענען יעצט געווען צוזאמען? צוזאמען! צוזאמען! אלע דיקטעיטארס. אלע דיקטעיטארס, אלע דריי דיקטעיטארס אין די וועלט, צוזאמען. ס'איז א אנבעליוועבל זאך דאס. אינטערסאנט ווייסט איך טראכט פון דעם, די דיקטעיטארס, דו האסט אמאל געשריבן פאר מיך, פאר יאר האסטו געשריבן די מאנסטער פון אייראפע. אוי יא יא שו שו וועגן אדאלף היטלער. אדאלף היטלער. דער וואס ווייסט נישט, כ'האב, ס'גראדע ליגט אן עדזש, פאר דער וואס וויל וויסן, מ'קען עס טרעפן אן עדזש, ס'אמאל געווען נאר אוועילעבל אויף מאוסטלי מיוזיק, יעצט האב איך עס ארויפגעלייגט פאר, ספעשעלי אויף די ספין די עדזש סעקשאן קען מען עס דארטן אויסהערן. ס'איז זייער א, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע. כ'האב געמאכט די ריסערטש, קודם איז געווען מורא'דיג פעינפול, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס וואס האט מיך געכאפט מורא'דיג שטארק, איז אין א געוויסע וועג אונזערע אונזערע זיידעס און אונזערע באבעס זענען ביזי אז אז ער האט געהאט טשיקן פיס און ער איז געווען, וויטש איז אלעס, ווער ער איז געווען, יא יא, איך מיש מיך נישט אריין אין הימל, יא געדענקסט? איך געדענק נאך דאס. איך מיש מיך נישט אריין אין הימל וואס איז געווען, ס'איז זיכער אז ס'איז דא דא ריזיגע הויעכע זאכן וואס אונז פארשטייען מיר נישט, אבער אבער אויף די וועלט מיט אונזער פליישיגע אויגן, ווער איז געווען דעם אלס א מענטש, וויאזוי קומט א מענטש אן צו אזא גרויזאמקייט, ווי קומט א מענטש אן צו צו אזא רשעות, צו אזא שלעכטס, צו איוויל, פלעין שלעכטס לשם שלעכטס, פון ווי קומט דאס? און דו האסט געמאכט די ריסערטש פאר מיך? כ'האב געמאכט אביסל די ריסערטש, כ'בין אריינגעגאנגען און ער האט זייער א זייער א שווערע יוגנט געהאט, און ס'איז זייער יא. מ'קען עס הערן, מ'קען עס מיטהאלטן, דאס איז נחום נחום'ס שריפט, עס הערן, איך האב געבעטן דעמאלטס נחום גערעכט דארף עפעס האבן עפעס א ענטערטעינמענט, דארף עפעס זאגן עפעס א מעשה, איך וויל רעדן ווער היטלער איז געווען, קענסט עס מאכן? זאגט ער, ביסט משוגע? אוודאי, איך האב אלעמאל געטראכט פון דאס טון, און נאכדעם האט זיך גענומען שרייבן מיט די פעדער. און דאס איז געווען נאך פאר טאביק פושקע. נאך פאר טאביק פושקע, יא, און ער האט געשריבן די די מאנסטער פון אייראפע, מורא'דיג, א מורא'דיג אינטערעסאנטע, ווייסט, איך האב עס געוויזן פאר מענטשן, זיי האבן געוויינט, מיין טאטע האט עס מיין טאטע האט עס מיטגעהאלטן, ער האט געוויינט, ער האט נישט געכאפט, דאס איז געווען דער מענטש, אבער אסאך מענטשן האבן אויך געזאגט, אקעי, סאו בעיסיקלי אין אנדערע ווערטער ווילסטו מיר זאגן ער איז געווארן א רשע ווייל מ'האט אים ארויסגעווארפן פון ארט סקול. עס איז געווען א איד, יא? עס איז געווען א איד וואס האט, א אידישע דאס איז איינע פון די זאכן, יא, אבער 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 דא קומט די זאך, יא, ווי סאך נאך מענטשן זענען געווארן ארויסגעווארפן פון ארט סקול, נישט יעדער איז יעצט געווארן א דיקטעיטאר און אויסגעהארגעט מיליאנס פון מענטשן און פיינט געהאט אונזער פאלק פאר גארנישט. עקזעקטלי, ער האט געהארגעט די מערסטע מענטשן וואס איז נאר דא, כ'מיין, טשי דזשינפינג איז טאקע א דיקטעיטאר, פוטין איז טאקע א דיקטעיטאר, סטאלין האט געהארגעט וויפיל מענטשן האט ער געהארגעט? סטאלין האט געהארגעט מער ווי אים. מער ווי היטלער? נישט מער אידן אבער ווייל סטאלין איז אויכעט געווען פאר פאר העכער צוואנציג יאר איז ער געווען א דיקטעיטאר. אה ביסט גערעכט יא. ער האט געהאט צייט. ער האט געהאט צייט צו שעכטן. וויפיל האט פוטין געהארגעט? איך האב נישט קיין, פוטין, פוטין איז אפיציעל הרג'ט דיך נישט די וועג, ווייל פוטין איז דאך שוין היינט אין די מאדערנע וועלט און ער וויל נישט זיין נארט קאריע, סאו. עקזעקטלי. סאו יעצט, איך דערמאן מיך יעצט, נעכטן איז געווען א, נישט נעכטן, איך וויל איינע פון די טעג האב איך געזאגט די נייעס, איז געווען עפעס א leak אז, אה, ס'איז געווען א hot mic moment צווישן פוטין און שי זשינפינג ווי זיי ביידע רעדן וועגן לאנג לעבן. וואס איז א hot mic? א hot mic מיינט, אסאך מאל דו ווייסט ביי די play, די mic איז אנגעצינדן, יא. אוי. בטעות מען רעדט. אוי. backstage. וויפיל מאל איז דאס שוין געשען צו דיך? אוי אוי. יא. ס'איז מיר קיינמאל נישט געשען, ברוך השם, איך בין געזעצן ביי א play אמאל, אן קיין נעמען, נישט נישט קיין ריזיגע גרויסע production, א קלענערע זאך. יא. און און איינעמ'ס נאז האט זיך גענומען בלוטן backstage. אוי וויי. און איינער האט care גענומען פון אים, און דער care נעמער'ס mic האט זיך אינמיטן אנגעצינדן, כ'מיין ס'איז געווען אפילו ביי א פלאץ. ס'איז געווען עפעס אינמיטן אזא דראמא scene, police איז געקומען arrest ן איינעם, ס'איז עפעס געגאנגען אהין און צוריק, all of a sudden הערט מען פון אונטער, נעם tissues, נעם tissues, לייג, פארשטייט זיך מ'האט עס איבערגעמאכט און מ'האט עס, whatever, ס'איז, וועסט עס נישט טרעפן. לייוו? ניין ניין נישט live, נישט live, דאס איז ניין דאס איז געמאכט אבער, ס'איז געשען, מענטשן פארגעסן, איך פלעג גיין אלס קינד צו plays, צו אלע plays, שלמה פערל, ביי מיין פעטער לעזער, ביי יעדעם. און און ס'איז אייביג דא זאכן, ס'איז mics איז איז אויך, לאמיר זאגן אביסל אנדערש, ווען ס'קומט צו technicals, אונז האבן געהאט למשל ביי קאראפט, כ'האב שפעטער גערעדט מיט סטעלער, ביי קאראפט האבן אונז געהאט א א מורא'דיגע סייעתא דשמיא מיט די מיט די screen פון די back, די LED screen, אז קוקן כמעט יעדע קאנצערט, ס'איז אייביג דא עפעס, ערגעץ lag ט עס, ס'איז דא צוויי pixels וואס טאנצן אדער וואס. די א ווידיאו צינדט זיך אן א wrong ווידיאו, פול מיט אזעלכע מינע זאכן וואס געשען אויף דעם אויף דעם screen, ווייל ס'איז א technical און און ס'איז טעכנעלאגיע, קענסט דיך נישט אויס קענסט דיך נישט אויסרעכענען מיט יעדע ריר, קענסט נישט, און און ס'ווערט מער און מער advanced אז ס'ווערט גרינגער און בעסער, mics למשל היינט איז שוין שוין זייער לאנג נישט געווען קיין קיין mic problems אויף plays, ברוך השם, סאו. ברוך השם ווייל די עולם האט מ'האלט קאפ פשוט. ניין ניין ווייל ס'איז באמת advanced די technology די connection איז בעסער דו ווייסט דאך דאס. אזוי ווי דא ביי מיך, ביי מיך איז דא יעדע זאך אנגעשטעלט אזוי, איך געב א קוועטש איין button געט זיך א לעש אויס די mic פון די זייט, איך דארף יא גארנישט דאס טון. וואלסטו נישט געקענט טון פון א view professionally. יא יא הונדערט פראצענט. אבער נאכאמאל ס'איז א שווערע ארבעט איך פארשטיי וואס דו מיינסט. right. אבער די hot mic moment. וואס איז געווען די מעשה? ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. שי זשינפינג פון טשיינע, דער פרעזידענט, די דיקטעיטאר פון טשיינע, צוזאמען מיט, נישט קים זשאנג אן איז אויך געווען אין די conversation? איך ווייס נישט, מיט פוטין. זיי האבן ביידע געשמועסט וועגן אז זיי האבן, אין אידיש, אין אידיש, איך ווייס נישט די אידישע ווארט, אין ענגליש איז עס immortality, איבער, אייביג, אייביג לעבן. וויאזוי הייסט עס? וויאזוי הייסט עס אויף אידיש די ווארט? אומשנעל. מתושלח האט געלעבט אויף אייביג מיט מיט. יא, immortal, ס'איז ער לעבט אויף אייביג. סאו זיי האבן גערעדט אז זיי קענען היינטיגע צייטן א זיבעציג יעריגע איז א יונג קינד, אזוי האבן זיי געזאגט צווישן זיך די hot mic, מיט organ transplants, מיט טוישן איברים, קען מען לעבן פאר פאר אסאך לענגער, מ'קען טוישן א kidney, מ'קען טוישן א הארץ, קען מען לעבן פאר אסאך, קען מען לעבן פאר יארן לאנג זאגן זיי, איך קען לעבן, זיי גערעדט, איך קען לעבן מיט די הונדערט פופציג דו וועסט לעבן מיט הונדערט פופציג, מיט זיין לאנגע dictators. וויאזוי ווייסט מען אזא זאך אז ס'איז אמת? ווייל ס'איז געווען א hot mic moment. ניין וויאזוי ווייסטו אז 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 אפשר האט איינער גענומען די footage דערפון און ארויפגערעדט אויף דעם. אה, סאו די point איז, נישט קיין חילוק צו ס'איז יא אמת צו ס'איז נישט אמת, דאס איז ארויסגעגאנגען, האב איך געזאגט צום סוף, איך ווייס נישט צו יענער גייט לעבן לאנג. די צוויי האבן גערעדט פון לעבן לאנג, מיט די leaker ווייס איך נישט אזוי שטארק. מ'רעדט פון הרג'נען מענטשן, די dictator. ס'גייט אונטער מער און מער. סאו פוטין, ווייסט כ'מיין, אמאל איינער זאגט א wrong ווארט, next טאג הערט מען ער געהאט א heart attack, כ'ווייס נישט, עפעס איז פארגעגאנגען, טאקע אזוי געווען די נייעס יעצט, עפעס זיין איינער זיין assistant זיין נאנטע assistant זיינע suddenly עפעס עפעס איז פארגעגאנגען אין די הויז האט זי געטרינקן עפעס poison, she died. ווער פוטין? פוטין'ס assistant. דאס איז די פראבלעם, נישט assistant, איינער פון זיינע. אונז אלע ווייס מיר אז יא ווען יעדע airplane crash וואס געשענט אין געגנט פון רוסלאנד ווייסט מען אז פוטין האט דאס געארדערט ס'זאל געשען. האסט פריער געפרעגט ווי סאך מענטשן פוטין האט געהארגעט, מען קען נישט וויסן ווייל ער מאכט עס גוט, ער שפילט די game. ער שפילט עס זייער גוט. מען דארף okay, די נעקסטע זאך גייט מאכן די monster פון אייראפע, די monster פון רוסלאנד. כ'ווייס נישט די monster, אבער מען גייט רעדן פון סטאלין האלט איך. סטאלין ווייסט אויך נישט, ס'איז דא א history אין דעם. אמת? די עולם וויל הערן עפעס פון סטאלין? אויב משיח קומט בעזר השם נעקסטע יאר תשעה באב, פאר תשעה באב, אבער אסאך מאל מעג מען הערן אביסל history, איך בין זיכער נאך משיח קומט וועט ער לאזן רעדן פון history פון אמאליגע pain. פארקערט מען גייט צו רעדן מיט אזא מין מורא'דיגע שמחה. יא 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 הונדערט פראצענט, וואס וואס רעד איך דא שטותים, anyway די point איז יא דאס איז די idea. so זיי האבן אויך געוויזן נאך א זאך וואס אמאל פלעגט מען אויפמאכן פאר די פאר די plays פאר די אמאליגע plays פלעגט מען אויפמאכן דאס אלץ א זאך אלץ א actual זאך. א laser beam וואס שיינט זייער שטארק און ס'הארגט און ס'שיסט אפ ס'שיסט אראפ missiles. יעצט איז דא אין אין מדינת ישראל איז דא א קאמפאני וואס הייסט Rafael זיי מאכן די Iron Dome יא? יא זיי האבן דאך אבער אויכעט א laser זאך. די laser זאך יא פאר 25 יאר ארבעטן זיי ארבעטן זיי שוין אויף דעם. so מיין point פון דעם צו זאגן פאר דיך איז אז אז דא מענטשן פון יארן צוריק וואס זענען געזעצן entertainment חברה און זיי האבן זיי האבן אויסגעטראכט האבן זיי אויסגעטראכט אן idea פון אויפגעמאכט ערגעץ ווי און ס'איז actually געווארן לפועל, ס'איז געווארן בפועל עפעס א זאך. so פארוואס מאכסטו נישט קיין play, שרייב אראפ א play אין אזא וועג מיט א אויפגעמאכטע idea און ס'וועט אויף ס'וועט איינמאל ווערן אמת eventually. צופעליג אונז האמיר אונז האמיר געמאכט פאר כ'מיין דאס האמיר אונז געמאכט מיט שמואל קליין פאר איך גלייב יעדער איינער דא קען אים. נו. האמיר אונז געמאכט ערגעץ דו זאגסט איך שרייב plays יא? יא יא. איך האב נישט געשריבן Corrupt האב איך נישט געשריבן יא פארשטייט זיך ס'דא certain lines כ'האב יא געשריבן געווען involved אבער. האסט נישט געשריבן Corrupt? אבער ניין איך האב נישט געשריבן אפיציעל Corrupt ניין בכלל נישט. כ'האב עס געעדיט כ'האב צוגעלייגט מיין flavors אין certain פלעצער אבער ניין איך שרייב איך שרייב מער קלענערע זאכן private מענטשן דינגען אמאל א skit א קאמפאני מאכט פאר זיינע whatever ס'דא אסאך מינע זאכן וואס ס'קען זיין. ס'איז סתם איך רעד וועגן future, אונז האבן געמאכט טאקע לעצטנס ביי איין ביי איין קאמפאני האבן אונז געמאכט א זאך און זעמיר געפארן א הונדערט יאר אין די future. און מ'האט געמאכט אויס ווי ס'זעט אויס, וואס האט מען געטון? וואס איז געווען די idea? איך ווייס נישט אויב איך וויל עס ארויסגעבן אפשר גייט מען עס נאך נוצן ערגעץ כאפסט? ס'איז א גוטע idea. יא ס'איז קודם ס'איז א פריוואט ס'איז געווען געבויט אויף א פריוואטע קאמפאני. סאו נאכן האט מורא מ'גייט נעמען זיין idea, איך הער וואס דו זאגסט. איך האב נישט מורא מ'גייט נעמען די idea, איך וויל עס נאך קענען נוצן. איך וויל עס נאך הערן. אויב זאג איך עס יעצט, ניין אויב זאג איך עס יעצט, איך מאך עס מארגן, עס איז נישט אינטערעסאנט, דאס ווייסטו. זאל מאכן א deal מיט די עולם. okay, מאך ניין ניין ס'איז גוט. דו האלטסט נאך אלץ אינטערעסירט, אפילו עטס ווייסט זאלסטו זיין אינטערעסירט. אבער נחום, נחום איז א באקאנטע שרייבער, איך וויל ענק אביסל דערציילן וואס ער האט געטון, איך ווייס אביסל וואס ער האט געטון. so די Corrupt play טאקע די עולם האט מען דארטן געזען ארויסקומען אן עדזש, יא. און די די idea שוועבט שוין אין די לופטן, נחום ווייסט שוין, ס'שוועבט שוין אין די לופטן אסאך פארדעם, און בצופעלדיג האט מען מיר געגעבן א part פון די פון אלס די reporter, יעצט קיינער האט נישט געוואוסט פון די אנדערע. יא, דאס איז א זאך וואס דארפסט דאס מענטשן צומישן זייער שטארק. יא יא. מ'האט געשריבן Corrupt, און at some point איז געווען certain זאכן וואס מ'האט אריינגעלייגט, ס'איז געווען אין די מעשה א journalist. יא. און ווען מ'האט גערעדט וועגן characters און actors פארשטייט זיך גלייך די ערשטע נאמען איז געווען גערשי שווארצער דער journalist, נישט קיין question about it. און פארוואס אבער? וואס האט געמאכט טראכטן אזוי? וועגן וואס? איך האב קיינמאל נישט געמאכט די איך מיין די מענטשן פארשטייען עס אבער. יא יעצט פארשטייען אבער דעמאלטס האבן נישט פארשטאנען. איך האב נישט דאס געמאכט. אפילו דו אפילו דו האסט דעמאלטס נאכנישט געמאכט די show מאכסט עס אבער יעצט. דו ביסט א מענטש וואס מאכט דאס, פארשטייסט? די קול און די גאנצע, די גאנצע זאך, נו, ווער ס'האט נאכנישט געקוקט זאל עס קוקן און עטס פארשטיין, איך ווייס ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען, ווען ס'וועט ארויסקומען, וועט עטס עס קוקן, וועט עטס פארשטיין אביסל וואס מ'רעדט פון. און יא, דעמאלטס האבן אונז אנגעהויבן רעדן וועגן די part ארויף אראפ, און דעמאלטס האסטו מיר געזאגט טאקע אז דו ארבעטסט יעצט אויף דעם זאך, ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע חידוש, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט. ווי איז עס אויסגעקומען טאקע? ס'קען צו אויסקומען גוט? איך האב נישט געזען. וועלכע חלק איך האב רעדסטו? גע'act אויף די stage, דו האסט אויך גע'act אויף די stage, וואס האסטו געהערט פון מענטשן? איך האב גע'act, ניין ניין, ס'איז זייער פיין געווען, ס'איז זייער פיין געווען יעצט, ניין ס'איז, מ'עדיט יעצט די די footage, יא, ס'גייט ארויפגיין. ס'דא CCTV footage פון די גאנצע זאך, מענטשן וואס גייט זיין available. אוודאי, מ'האט עס געכאפט פון די מצלמות, פון די cameras פון אויבן, זייער גוט. אלעס איז מסודר. so כ'האב ביי דיך אבער ס'איז זייער זיס, ס'איז זייער זיס. ס'איז דא אז דער וואס, כ'ווייס נישט דער וואס מענטשן, אלע מענטשן האבן מיטגעהאלטן די play, אבער דער וואס האט יא מיטגעהאלטן געדענקט אפאר, ס'ליגט נאך ביי מיך, ס'איז highlight moments, מאמענטן וואס ס'ליגט נאך אין קאפ, די slow motion, ס'איז א, נחום איז אויפגעקומען מיט א idea, כ'ווייס נישט צו ער ווייסט אפילו ער איז אויפגעקומען מיט דעם, אבער ער איז אויפגעקומען מיט א idea, ס'איז זאכן, ווייסט ס'איז דא אסאך מאל מ'נעמט א recording און מ'סלאוט עס down, ס'sound איז ווען איך זאג נחום גייט sound אזוי, מאך עס נחום, דו קענסט עס בעסער. יא, שוין. די עולם זאל נישט מאכן, דער וואס טרייט יעצט צו מאכן די speed צו אויסהערן שנעלער. אה, הערט יעצט נארמאל? יא, ס'איז א פראבלעם. okay. okay, זאל מאכן נאכאמאל. נאכאמאל, מאכסט נאכאמאל. מאך משוגע שטאט. מאכסט נישט נאכאמאל. מאכסט נישט נאכאמאל. ס'גייט סתם משוגע מאכן די עולם. אבער וואס איך האב יא געוואלט זאגן איז, אז די slow-mo, די slow, מ'רופט עס slow-mo, איך ווייס אזוי הייסט עס. קורצע לשון, די slow motion, עס איז א שטאטע מאציע. יא, מאציאן. מאציאן? שטאטע מאציאן? שטאמא. ס'איז שטאמא. שטאמא. א נייע ווארט. שטאמא. so בקיצור, דאס איז געווען נחום'ס idea. און קיינער האט נישט געגלייבט אז ס'קען actually עקשועלייזן, ס'קען נישט ווערן עכט אויף א stage. כ'דענק אונז האבן גערעדט דעמאלטס מיט מנחם פרידמאן, און מנחם פרידמאן האט געמאכט די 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 מוזיק, די sound effects, די מוזיק האט משה לעבאוויטש געמאכט, די sound effects, sound effects, sound effects מנחם געמאכט, צודרייט א גוטע דזשאב, און איך געדענק איך בין געשטאנען מיט אים איין נאכט, געווען נאך מעין rehearsal, און ער קומט און ער ווייזט מיר ווי ער האט געמאכט פאר די slow motion scene. לואיס, לואיס, מען הערט א גאנצן צייט זיך לואיס, לואיס. און איך האב א האלבע שעה האב איך מיך געטענה'ט מיט אים מסביר זיין, ניין, די געדאנק פון דעם סין איז אז איך מאך עס לייוו, מאך איך די סלאו מאושען, אט דאס איז דער געדאנק. עקזעקטלי, עקזעקטלי. ס'איז, עס האט גענומען צייט פאר, אונז האבן געהאט די זעלבע זאך מיט סטעלע, מיט די לייטינג, ער האט געוואלט מאכן אזעלכע זייער שטאטע סטראובס. וואס האבן די פראדאקשען טיעם געטראכט בשעת, ער האט געוואלט מאכן שטארקע סטראוב לייטינג, אבער וואס האט די פראדאקשען טיעם געטראכט פון דעם אז דו האסט געגעבן די איידיע, פארגעשלאגן אז דו גייסט אליינס מאכן? סאו אינטערעסאנט, סאו אונז האבן גערעדט, סאו איך איך האב געהאט די איידיע ווייל איך מאך דאך שאוס, מאך איך מיך פאר מיר שאוס, און מיין מעדזשיק שאוס מיט מיין, און פארשטייט זיך אינצווישן טריפט מען ארום מיטן ציבור און מען מאכט דזשאוקס און מען מאכט זיך משוגע, און דא דארטן האב איך אריינגעברענגט סלאו מאושען אויכעט. יא. חיים איצקאוויטש למשל, וואס האט ער געזאגט אויף דעם? סאו כ'האב באקומען זייער גוטע גריסן אויף דעם, סאו כ'בין געקומען צו חיים און גערעדט. ניין פארדעם, נישט נישט גריסן אויף די איידיע. ניין, איך רעד יעצט אויף ווען איך מאך ווען איך מאך מיך מיינע אייגענע שאוס. אויף דיינע אייגענע שאוס, אקעי אקעי. איך מאך דארטן די זעלבע די זעלבע מין קאנסעפט. יא יא, פארשטייט זיך. איז דארט מאך איך מער אויף א פאני וועג, ס'איז אנדערש, כ'ברענג ארויס אנדערע פוינטס, אבער סאו כ'האב געמאכט די זאך, כ'האב געפילט איך קען עס דעליווערן, און און ס'איז אנגעקומען צו די פארט פון די מעשה, און ס'איז געווען, איך האב עס מסביר געווען פאר חיים אז פאר ווער ס'קען קאראפט, אז. מיין קערעקטער ווען ווען ס'איז ווען עכט וואלט ער אזוי ארויסגעגעבן די נייעס פאר די פאלק, ער וואלט עס געמאכט סלאו מאושען, ער האט עס געוואלט מאכן סעד ווייל ער האט געשפילט דא א געים האט ער געדארפט עפעס דעליווערן דא. עקזעקטלי. סאו איך בין געקומען צו חיים כ'האב געזאגט די איידיע, און חיים זאגט מיר ס'געשענט נישט. און איך זאג פאר חיים פארוואס? און חיים איז גערעכט געווען. ער זאגט מיר, ער זאגט מיר דו כאפסט נישט, דו גייסט האבן דארט אויפן סטעידזש, האבן מיר דיך געהאט אויף סטעידזש, די קעמרע גיי איז געווען א גוי, נישט קיין עקטער, ער איז א קעמרע גיי, איז א גוי. ער ווייסט נישט וואס ער טוט, און אונז האבן געהאט דארטן צוויי סאלדאטן, אונז האבן געהאט דארטן צוויי דאקטוירים, און חיים ברוין ליגט אויפן סטעידזש און טאר זיך נישט רירן, און און נאכדעם דארף איך קענען מאכן דעליווערן מיין זאך, ס'איז זייער א שווערע. נחום איז געווען די, וויאזוי רופט מען דיך דארטן, איך געדענק שוין נישט די נאמען, גענעראל, די גענעראל, נו. וואס די נאמען איז געווען? יא נו, שנעל זאג די גענעראל, העי דו האסט זיך פארגעסן. פארגעסן! ניין ניין גוסטאווא פערירא. גוסטאווא פערירא. מעג פארגעסן, גארנישט שווער. א גוטע, יא איך בין נאך אין. פארגעסן מיין נאמען, ווי האט געהייסן מיין נאמען? ווי האט געהייסן קוסטא. קוסטא, אקעי. איך געדענק ווייל איך האב געהאט אליין קוסטא, איך האב קיינמאל נישט געזאגט גוסטאווא פערירא, אך יא געזאגט מיין איך, גענעראל גוסטאווא פערירא. אזוי יא, גענעראל גוסטאווא פערירא. יא אקעי שוין. שמעון קליין איז געווען, געווען נו. די באנדיט. געווען לאפעז. לאפעז יא. זייער שיין געווען. נו, וויאזוי הייסט ער דארטן? א גוטע קערעקטער. יא יא יא, איך ווייס נישט ווי האסט אויסגעטראכט דאס. בקיצור, למעשה האסטו געזאגט פאר חיים. אה, סאו, סאו, חיים, חיים איז עכט געווען דערשראקן. איך עס מסביר זיין מער, נישט ווייל חיים האט מורא יעצט פון, נאר. יעדער מענטש האט געדארפט קענען טון דאס. אזא מין מאוו, וואס איז א, וואס איז אזא גוטע מאוו, יעדע מעסיוו מאוו, איז א ריסק פיפטי פיפטי, ווייל אויב איז עס אביסל נישט גוט, איז עס קארני שבקארני. און ס'הערט נישט אויס גוט, די עולם וועט נישט ליב האבן. ס'איז סאך סאך מער ווי דעם. ס'איז די זעלבע זאך ווי ווי לאנגסאם פעלדמאן זאגן עס אייביג ביי קאמעדי, אז א א שלעכטע מענטש, אויב ביסטו נישט משוגע שלעכט, אויב דו שרייסט אביסל נידריגער ווי די אנדערע האט געשריגן, ביסטו נאך אלץ א שלעכטע עקטער. אביסל ווייניגער אביסל גוט, נישט א שלעכטע עקטער. שלעכטע קערעקטער. ביסט נאך אלץ א גוטע עקטער. גוטע עקטער, יא. אבער ס'איז ביי קאמעדי. אז דו אז דו ביסט נאר ניינציג פערסענט גוט ביסטו נישט פאני. ביסט נישט פאני עקזעקטלי. מ'דארף מ'דארף לאנדן א דזשאוק. יא, קאמעדי קאמעדי מוז זיין פאני. און די זעלבע זאך איז מיט מיט א גרויסע עפעקט, אזא מין עקטן עפעקט. א שטיימל. אזוי ווי א שטיימל, אזא מין זאך, וואס אויב אויב איז עס אויב איז עס נישט געלונגען, אויב איז עס נישט פערפעקט, זעהט סאו סטופיד, זעהט אויס ווי א קינדערגארטן האט געטרייט צו מאכן עפעס. און ס'איז טאקע אזוי, און און ברוך השם אונז האבן אריינגעלייגט די ארבעט, גערשי דו ווייסט דאך, דיין קעמרע גיי, דיין קעמרע גיי האט אזוי שיין געמאכט די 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 סאלדאט, געהאט צופעליג א פיפטע קאזין מיינע מערמעלשטיין, חנוך מערמעלשטיין, זייער טעלענטעד. און ער האט גערוקט די האנט אזוי סלאולי אויף די. אזוי שיין, די פראבלעם איז אז די. די עולם גייט נישט גלייבן ווען ס'קומט ארויס די פוטעדזש אז ס'איז אמת געמאכט. אז ס'איז נישט געעדיט און אזוי איז עס געווען ביים שאו. דעמאלטס דארף מען לייגן די ערגסטע די ערגסטע פאל פון דעם אז ס'איז נישט גוט. דארט ווי די ווי די ווי די פארהאנג איז געפאלן אויף דיין קאפ דאס דארף מען ווייזן. דאס איז ניין באט מ'האט עס נישט געזען ווייל ס'איז געווען טונקל. אוי א שאד. ווען מ'זעט דאס וואלט די עולם געגלייבט. יא יא. אזוי מיין איך. יא. בקיצור דער וואס האט נאכנישט מיטגעהאלטן ס'גייט יעצט ארויסקומען די קאראפט שפיל גייט ארויסקומען ס'גייט זיין אוועילעבל מיין איך אזוי ווען? ווייסט נאך נישט. ווייסט נישט, קיינמאל ווייסט מען נישט. ווען ווען ווייסט מען? די אינדוסטרי פון די ענטערטעינמענט ווייסט מען גארנישט. וואס ווייסט מען? דו ווייסט ווען א פלעי גייט זיין? ווייס אויך נישט. נישט קיין אהנונג. עזרא גייט ארויסקומען יעצט. איך בין א באצאלטע ארבעטער, איך קום מענטשן פרעגן מיר אסאך און וואו מענטשן קומען, ער וויל אריינקומען, ער וויל זיין א עקטער, ער וויל אהין ער וויל אהער. מ'קען אייביג ווארפן א ווארט, מ'קען אייביג זאגן א איידיע, מ'קען אייביג רעדן. יא, באט איך איך בין נישט באלעבאס, און און פארשטייט זיך חיים רעכנט זיך מיט יעדעם און שמועסט מיט יעדעם. הונדערט פראצענט, יא. אבער ס'איז ווייסט וואס איך מיין? כ'האב פונקט יעצט באקומען א גריס פון חיים. אינטערעסאנט, כ'האב נישט גערעדט מיט אים פאר א לאנגע צייט, פונקט האט חיים באקומען א גריס פון אים. ער האט ליב געהאט עפעס א ווארט, עפעס. לאמיר דיר שיקן נאך א גריס. גריס פון חיים. גריס פון חיים. חיים, א גריס. מסתמא גייט, כ'האב געזאגט, מסתמא גייט ער שפילן חול המועד, איך ווייס נאכנישט. סאו בקיצור, ס'קען זיין, ס'קען זיין א גוט מועד, א גוט מועד, כ'ווייס נישט. און אויב נישט, א גוטע וואך. בקיצור, די פוינט איז, ווען ס'געשעט געשעט עס. ס'איז זייער אינטערעסאנט. פארוואס האסטו נישט גענומען יענע פארט? פארוואס ביסטו, פארוואס האסטו גענומען, מענטשן פרעגן, מענטשן, יא קיין מענטשן פרעגן דיך, פארוואס האסטו נישט גענומען די פארט פון די באדינער? איך האב נישט גענומען קיין פארט, איך האב נישט, מ'האט מיר געגעבן א פארט, ס'האט מיר געשמעקט, האב איך געזאגט יא. זייער סימפל. איך האב נישט געזאגט, קיינער, נחום גייט נישט צו זאגט געב מיך די פארט, ניין, ער ווייסט דאך וואס די מעשה איז, דער וואס, איי געס, ווער איז אינוואלווד דארטן, חיים מיט מיט מיט. נחום מען שמועסט, אוודאי אויב אויב מען רעדט פאר פאר מ. הערצקע, הערצקע, איך פארגעס. הערצקע ראזענבערג, הערצקע איז א טעלענט, די עולם ווייסט, הערצקע באהאלט זיך אזוי. יא, אונטער די קוליסן. יא יא, ער קומט נישט קיינמאל ארויף אויף סטעידזש און ער איז, אבער אבער ער איז א טעלענט אין כלל ישראל וואס איז נישט דא, ס'איז נישט דא זיינס גלייכן. כ'קען זיין טאטע ביי די וועי. מורא'דיג. יא, כ'קען זיין. אה, קענסט זיין טאטע? איך קען אים נישט, איך ווייס פון אים. איך קען זיין טאטע יא. כ'מיין איך קען, ער קען מיך נישט אבער איך קען, מסתמא די זעלבע וועג דו קענסט אים קען איך, א חשוב'ע איד. בקיצור, הערצקע איז א חשוב'ע אינגערמאן, יאסי, יאסי וואסערמאן, ווייסט יאסי וואסערמאן שטייט אונטער מיין, אונטער מיין אן עדזש אנהייב שוין, ער געבט מיך אזעלכע, אזעלכע טיפס און טריקס און אן ער געבט, ער ווארפט אריין זיינע ווערטער דא, ער יא זייער זייער הילפפול. ער איז אנעסט? ער געבט דיר קריטיסיזם? נחום, כ'האב דיך אויך געפרעגט, ווייסט דאך, דו קענסט דאך יאסי. סאו בקיצור, דאס איז יאסי איז אויך, יאסי האט א פארשטאנד צו א פלעי, וואס ס'איז אויך זייער פאני, ווייל ווייל געווענליך א פראדאקשען מענעדזשער, מעשה ס'איז נישט זיין, ווייסט איך מיין, ער איז נישט ער איז נישט אינוואלווד אין די מין קריעטיוויטי פון די זאך, ער איז אינוואלווד אין די. נאר דאס דאס א פראדאקשען מענעדזשער איז ביזי מיט די פראפס, דאס דארף ארויפקומען דא, דאס דארף ליגן, די ספייקס, די זאכן. פראדאקשען. יאסי אפילו ער איז אין פראדאקשען, ער האט א משוגענע גוטע פארשטאנד צו א סקריפט, צו א מעשה, צו עקטן. ער האט עס ארויס, ער האט עס ארויס, ס'איז א עקסטערע מעלה פון. ס'איז א מורא'דיגע זאך, ער האט א נאז פאר דעם, זייער אינטערעסאנט. און לאמיר זאגן דו ביסט יעצט. יאסי האט מיך אריינגעברענגט ביי די וועי. אה יא, דיך אריינגעברענגט? יאסי האט מיך אריינגעברענגט צו צו עפיק שור. א מינוט, קען זיין יאסי האט מיך אויך אריינגעברענגט, אפשר, געדענק איך, קען זיין, איך ווייס נישט, כ'בין נישט זיכער, כ'געדענק נישט. דיך האט חיים געברענגט, ניין? ווער? חיים? אה חיים, חיים, יא חיים, יא חיים. סאו בקיצור. מיוזיק פעלד. יא עפעס אזוי, ערגעץ ווי מיט אים געטראפן, ניין ביי לעיטעסט טאלקס, כ'האב געהאט א שמועס מיט אים אויף לעיטעסט טאלקס, דארטן איז געווען, קען זיין זייט דעם, כ'ווייס נישט. דארף מען פרעגן. סאו בקיצור, אה, קען זיין אויך פארדעם, ער קען אסאך מענטשן, ווייסט דאך, ער דרייט זיך, ער האט בחורים, ער העלפט בחורים, איך בין נישט קיין בחור אבער ער האט מיך געטראפן ערגעץ. חיים איז א צדיק. יא. א צדיק פון א איד. בקיצור, איז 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 וואס האב איך געוואלט, וואס האסטו געוואלט זאגן אז וואס? כ'האב גארנישט געוואלט זאגן. ניין, האסט נישט געוואלט זאגן גארנישט. צום סוף וויל איך עס נישט זאגן. כ'וועל דיר עס זאגן ווען מ'וועט אויסלעשן. רבותי, מ'גייט עפעס זאגן ווען מ'לעשט אויס. סאו בקיצור, אויב דאס שפילט זיך אויף סוכות אויף חול המועד, וויאזוי קען זיין איך רעד מיט נחום דא? מילא איך זאג עס איז גארנישט אלעס ווערט פרי רעקארדעד, איז נחום גייט זיין אין פארטוגאל. אה, וויאזוי ווייסטו? איך רעד מיט זעבי, איך מאך א דזשאוק. זעבי וועבער איז אויכעט איינער פון די וואס ער איז בעצם ער איז בעסיקלי ער איז די ער האט געמאכט די שאו געשען, ער מאכט די איווענטס יא? ער האט געמאכט די פלעי געשען, סאו מען רעדט פון אלע מענטשן, מען ברענגט ארויף האב איך געטראכט ברענג ארויף זיין נאמען אויכעט, אבער איך האב דערמאנט אז דו גייסט זיין סוכות דארטן, האב איך געוואלט פרעגן וואס גייסטו דארטן טון? אה, סאו איך בין שוין געווען לעצטע יאר אויכעט ברוך השם, כ'בין זייער העפי אז מען רופט מיך צוריק, נישט אז מורא'דיג איך בין העפי צוריק צו גיין, אבער נישט דאס איז. דו דארפסט צאלן פאר דיין אייגענע טיקעט? ניין חלילה וחס, מורא'דיג העפי אז מען רופט מיר צוריק ווייזט אז ס'איז געווען א גוטע דזשאב לעצטע מאל. יא יא ווייס איך, אקעי. סאו סאו זעווי מאכט צוזאמען מיט פויגל טרעוולס, דאס איז אלי פויגל. אלי פויגל, אה אקעי, פויגל הייסט ער. וואגל, איך ווייס נישט, איך ווער אייביג צומישט מיט די נעמען, עס איז אויכעט שווארץ, וויאזוי שרייבט מען שווארץ גערשי? עקזעקטלי. פארוואס האסטו א עס מיט א זי מיט א עס און א זי איבעראל אין דיין נאמען? כ'האב די זעלבע טענה אויף די אנדערע זייט אויכעט ביי די וועי. ניין, ווייל איך דארף דיר זאגן נעמען פון אל אבדולא חלאלא, מען זאגט אויב דו הייסט גליק וואלט עס געווען איזי פשוט. היינט האט מדינת ישראל געהארגעט א טעראריסט מיטן נאמען אחמד גליק. וואס קומסטו אריין מיט אחמד אל באלאלא שאלבארירא אלבאניראז? פיר למד'ס אין יעדע ווארט. איך קען נישט, איך קען נישט אזוי מיטהאלטן. זאגסט אז האסט א פראבלעם מיט וויאזוי מ'שרייבט וואגל אדער פאגל. אקעי נו בקיצור. יא סאו זיי מאכן סוכות א א יעדע מאל א אזא סוכות געטעוועי פאר מענטשן וואס קענען עס עפארדן. יא. וואס זוכן אביסל אוועקצוגיין. דווקא וואס קענען עס עפארדן, אינטערעסאנט, אוועקצוגיין, זייער גוט. יא, זוכן אביסל אוועקצוגיין. איך ווייס נישט, די אמת איז איך קען נישט די פרייזן דארטן, אבער. דאס גייט זיין אויף חול המועד, אויב גייט נישט זיין טו לעיט צו גיין. אה, דאס גייט שוין זיין, אקעי, ס'נישט קיין אדווערטייזמענט אפילו, ס'איז פלעין אינפארמעטיוו, אקעי. נאכאמאל, אויב זעווי צאלט מיך, וואלט איך עס ארויפגעלייגט פארדעם. מיט די קול אים אנפרעגן. ס'קען נאך זיין מ'וועט זאגן א גוטע וואך אנשטאט גוט מועד. ס'ווענדט זיך אויף זעבי. עס קומט ארויס. אקעי בקיצור, נו. ווי האבן מיר געהאלטן דא? אה סאו זיי סאו זיי מאכן א א לעצטע יאר איז געווען סוכות אין גריס, און זעמיר געווען אין יוון. יוון. אבער יא, נישט סתם אין גריס. האסטו געזען דארט? אין גריכלאנד, אין גריכלאנד. אין גריכלאנד, ביסטו געגאנגען טורן די פלאץ דארטן? סאו אונז זעמיר סאו גריכלאנד האט אסאך איילענדס, אונז זעמיר געווען אויף איינע פון די איילענדס הייסט זאקינטאס, גאר א אינטערעסאנטע איילענד, כ'האב שוין גערעדט אויף טאביק פישקע דערפון איינמאל. ס'דא היסטערי דארטן? סאו, אידישע היסטערי איך וועל געבן א קורצע פיצי מעשה, כ'האב די צייט אויף טאביק פישקע עס טרייען צו מאכן זייער קורץ. ס'האבן געוואוינט דארטן, איך געדענק נישט די נאמבערס, אפאר הונדערט אידן, אפאר הונדערט פעמיליס אין זאקינטאס, און ביי די צווייטע וועלט קריג זענען זיי געקומען, די נאציס האבן אריינגעשיקט צו די מעיאר וואטעווער פון שטאט, די מעיאר מיט דעם בישאף פון שטאט, פון דעם איילענד, אז עטס דארפטס ארויסגעבן אלע אידן, א ליסט, סארי, זיי דארפן א ליסט פון די נעמען פון די אידן. וואס וואוינען דארטן. האבן זיי צוריק געענטפערט אז אונז שיקט מען נישט, וואטעווער, זיי האבן נישט צוריק געענטפערט, זיי האבן נישט צוריק געענטפערט, זיי האבן נישט געוואלט שיקן, ווייל זיי האבן נישט געוואלט שיקן די אידן, און די נאציס פארשטייט זיך האבן נישט נאכגעגעבן, זיי האבן געסטראשעט, אונז קומען אריין, אונז קומען אריין צו דיין אינזל מארגן, אונז הרג'ען מיר דיך, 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 יעדע סעקאנד, האבן זיי צוריק געשיקט א ליסט מיט צוויי נעמען, די בישאפ'ס נאמען און די מעיאר'ס נאמען, זיי האבן צוריק געשיקט זייער אייגענע נעמען. מאכסט א דזשאוק? גוים? גוים. פארוואס האבן זיי עס געטון? זיי גייען נישט ארויסגעבן קיין 200 אידן דא סתם צו געהארגעט ווערן. זיי האבן צוגעשיקט א ליסט מיט זייערע נעמען. און די נאציס זענען געווארן אזוי אזוי איבערגענומען דערפון. איבערגענומען? זיי געווארן איבערגענומען. די הועווער ס'איז געזעצן דארט אין אפיס און געמאכט דעם דיסיזשן. אז ער האט געלייגט צו געבן זיין אייגענע לעבן פאר זיין. און זיי האבן, כ'געדענק נישט פונקטליך וואס ס'איז געווען, אבער די נאציס האבן נאכגעגעבן די זאך. זיי האבן עס געלאזט איזי. די נאצי? אקעי ס'איז געווען נאציס. זיי האבן זיך באהאלטן דעמאלטס, מ'האט זיי אראפגעשיקט פון די אינזל, מ'האט מורא געהאט אבער. אזא מעשה איז געווען מיט עפעס א שטאט, נישט אין נישט אין יוון, אויך א סימילער מעשה, ניין ס'איז געווען א אנדערע מעשה מיט א איד א גרויסע עושר וואס ער האט געראטעוועט א גאנצע א גאנצע שטאט האט ער געראטעוועט פון די נאציס אויכעט, אין טשעכסיע אין טשעכיע, אנדערע מעשה. טשעכסלאוואקיע האט געהאט אסאך א. געהאט אידן יא אוודאי. ניין ער האט געהאט אסאך אסאך מערדער דארט פון די נאצי. יא שור. ס'איז נישט געווען קיין איין שטאט, אפשר אין טשילע קען זיין, כ'ווייס נישט, כ'געדענק נישט. ערגעץ וואו איז געווען אזא אזא מעשה, זייער סימילער, אבער די מעיאר מיט די דאס האבן געשריבן זייערע אייגענע נעמען. געשריבן זייערע אייגענע נעמען, ס'איז עמעזינג, כ'געדענק נישט די נעמען יעצט חסדי אומות העולם, וואס קען מען וויסן, די אייבערשטער שיקט שלוחים איבעראל, איבעראל. Wow, זייער אינטערעסאנטע מעשה דאס. אקעי, סאו יעצט פארסטו קיין פארטוגאל. יעצט איז סוכות אין פארטוגאל, גייען מיר איבערמאכן דעם זעלבן זאך, וואס איך טו דארטן איז, איך טו די קינדער פראגראם. ס'איז געווען א בלעקאוט אין פארטוגאל נישט לאנג צוריק. יא? גייסט האבן עלעקטריסיטי דארט? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט, איך הייב אן מורא האבן. מיין ערשטע עפיסאד אויף אן עדזש איז געווען אז ס'איז געווען א בלעקאוט אין שפאניע און פארטוגאל. איז געווען אין ביידע? ביידע, יא. ריזיגע בלעקאוט געווען. די צוויי חברה וואס האבן אונז ארויסגעטריבן מיט די אינקוויזיציעס מיט די אוטא דע פעס. פארשטייסט? יעצט קומט מען צו וועקעישאנען ביי זיי. צינד אן דעם פייער, עלעקטער. א גוטן. זיך שוין אנהייבן מיט מיר. יא, עקזעקטלי. סאו וואס זאגסטו, וואס גייט מען טון דארטן? קינדער פראגראם? סאו איך טו די קינדער פראגראם דארטן. נו. שוין. דאס איז די גאנצע? האסט עפעס מעדזשיק? דו טוסט מעדזשיק, יא? היפנאטייזינג. איך ברענג אלעס אריין פארשטייט זיך. ס'איז א, ס'איז נישט קיין שאוס, ס'איז מער א דעי קעמפ סטייל, מ'האט פאן מיט די קינדער, מ'שפילט געימס, אזעלכע מינע זאכן. ווי נאך טרעפט מען דיך היינט חוץ פון דעם? וואס נאך טוסטו היינט? קיינער טרעפט מיך נישט, איך באהאלט מיך, איך בין זייער, באמת, איך בין זייער, איך בין זייער, מענטשן מיינען, ווייסט, דו קומסט ארויף, מענטשן פרעגן מיך אסאך מאל, זיי טרעפן מיר, זיי, צו מען כאפט אז ס'איז מיך צו נישט, מיין פנים פלעין איז נישט אזוי סאך ארויס, יעצט אפשר נאכדעם. אבער דו לייגסט אסאך מעיקאפ מיט די בערד מיט זאכן. יא, פארשטייסט, געווענליך קום ארויס שוין א פלעי, אמאל. נישט נאר פון מיך, שמואלי אונגאר אויך, אקעי מ'וועט באלד רעדן, נו. יא, שוין, ס'איז שוין א נייע, גאנץ א נייע זאך. אבער אסאך מאל האב איך געקענט רעדן מיט מענטשן, אה כ'קען דיין קול ארויס, אה טאביק פישקע נאו וועי, דא רעדסטו מיר עפעס אזוי שטיל און דארטן ביסטו אינגאנצן, באהאלטסט דיך אביסל, יא יא. ניין, איך זיץ ביי מיר אין סטודיאו און איך דארף יעצט, איך גיב יעצט א דרשה וואס איז אינטערעסאנט, אוודאי קום איך אריין מיט די גאנצע פרישקייט, ברוכים הבאים, והשבים, די גאנצע זאך מיט די, אוודאי אזוי, אבער איך זיץ דא א שמועס מיט דיך, שטעל דיך פאר אונזער גאנצע שמועס גייט, זיכער גערשי, איך טו די פראגרעם פאר דארטן אין גריס, דאס איז מיין זאך. לאמיר עס טרייען. דאס גייט זיין א, כאפסט וואס איך מיין? האט מען זיצט מען דא מיט נחום צוזאמען פון העכט, נחום העכט, נחום עזריאל העכט פון טאביק פישקע, נחום, ווי אלט ביסטו? אונז זיץ מיר דא ביי דעם ספינינג די עדזש, מיר האפן אז יעדער האט הנאה. דו כאפסט וואס גייט פאר? איז דא איז דא אפאר מיני וועגן, מען האלט א דרשה רעדט מען נישט די זעלבע, ס'דא מענטשן וואס יא, ס'דא מענטשן וואס וועלן האלטן א דרשה די זעלבע וועג ווי זיי רעדן, כ'וועל דיר געבן א משל, א מענטש ווי ארי אבראמאוויטש, איז איז אזא מין גוטע עקטער, ווען ווען די פראבלעם מיט אים איז למשל ווען מען פילמט א מאווי אדער אזא זאך ווי ער עקט, שפעטער ביים עדיטן זעט מען עס מורא'דיג שטארק, ווייל דו קענסט נישט וויסן ווען ער איז אריין אין קערעקטער ווען ער איז ארויס פון קערעקטער. מ'קען נישט וויסן, ניין. ארי, ער רעדט, ער רעדט אויפן פלעי די זעלבע וועג ווי ער רעדט ווען ער שטעלט זיך ביהיינד די סינס און ער רעדט, ער רעדט פאר די קעמרע, די זעלבע וועג ווי ער רעדט. מענטשן מיינען ער שפילט א game, ער גייט מאכן, ער איז א actor, ער שפילט נישט קיין שום games, ארי איז ארי fully. ס'איז א מורא'דיגע talent by the way. ער איז געווען דא, איך האב נישט געוואוסט צו ער act צו נישט, ער האט גערעדט די זעלבע וועג ווי ער האט גערעדט אויפן stage מיט מיך ביי שאכמאט נאך, איך געדענק עס נאך, איך האב נישט געהאט קיין סאך interaction מיט אים דא, חוץ ביי די airport, נו בקיצור. יא, ארי איז מורא'דיג אין דעם, ער נעמט זיך און ער לייגט זיך אריין אין א character, דאס איז דאס א אנדערע מין גאונות וואס מ'דארף דאס קענען, נו. בקיצור, איז נחום איז busy היינט מיט טאביק פישקע, ווייניג זאגט ער נישט אזוי פיל, יעדע מיטוואך. אוי, יעצט מאכט מען א פאדקעסט? זאך נישט געוואוסט, אברהם. בארואיג זיך, וועסט דאך. ניין, איך האב, יא, so וואס איך טו, איך טו טאביק פישקע, איך act אויף plays, איך שרייב אסאך scripts מיט זאכן. יא, ביים סוף פון די פון די פון די שמועס דארף מען וויסן ווער דו ביסט. מ'וואלט דעם ווינדערקינד גאנץ אסאך. אה, ווינדערקינד! פארגעסן! שמואל קליין, יא. זייער גוט, שמואל קליין. כשר'ע כשר'ע קינדער entertainment איז נאר דא איינס היינט, יעדער ווייסט עס. יא, ווער? נחום. ווינדערקינד. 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 ווינדערקינד, טאקע אזוי, און און by the way. דאס איז א אויפרייס דאס. by the way, איך גיי יעצט זאגן א אמת'ע זאך, כ'ווייס יעדער איינער גייט מיר זאגן האסט עס געזאגט ווייל, און דאס זאגסטו אויכעט, און ס'גייט מיר נישט אן, כ'האב ענק אלע אין דר'ערד רבותי, נישט א גאנצע צייט, כ'רעד פאר די זאך. יא, אז וואס? איך fight מיך כמעט יעדן טאג מיט שמואל קליין אז ער מוז ארויפגיין די פרייז. מענטשן ווייסן נישט, מענטשן ווייסן נישט וואס ס'אינוואלווד צו. די ארבעט אריינצוגיין אין מ. וואס ס'קאסט, נישט וואס ס'אינוואלווד, וואס ס'קאסט צו produce ן א magazine, וואס ס'קאסט צו produce ן, און ווען נישט סתם א magazine, ס'האט די צוויי אהאלב שעה'דיגע USB אויכעט מיט 10 tracks דארטן. ווען האסטו צייט פאר דעם? so, וואכט דער אייבערשטער געבט 24 שעה. וואלווי שפיצער פון Lead Studios, אויך א talent. הייסט Leads הייסט דאס? הייסט Lead Studios, L-E-E-D. L-E-E-D, א לידל. יא. ס'איז אידיש בעצם. יא יא. כ'האב גלייך געכאפט, זעסט? כ'האב נישט געוואוסט. ס'איז אין די music industry. יא, כ'האב געכאפט דער מיינט ליד, יא. זינג מיר א ליד, like, נו. און בקיצור. יא, לאמיר זאגן וואלווי, יא. וואלווי, וואלווי האט זיך זיין סטודיאו, און און מ'שיקט אים אריין. ס'איז אלעס פון ווינדערקינד, אלעס. אלעס איז ווינדערקינד'ס זאך. ווינדערקינד צאלט אים דארט, ניין, איך מיין, ס'קאסט געלט. יא, ס'קאסט געלט יעדע זאך צו edit ן, יעדע מענטש ארבעט דארט, יעדע יעדע מענטש קומט רעדן, יעדע זאך קאסט געלט, יעדע ריר קאסט געלט אין any זאך. דו שרייבסט אסאך. איך שרייב אסאך. אבער whatever, איך וויל, איך גיי נישט נעמען דא די magazine און קיין number זיכער נישט, נישט מיין זאך. אבער דו האלטסט שוין, יא, זאגסט עס אפען live on edge, אויף Spin the Edge, spin. אבער איך האלט באמת, ס'קאסט, מענטשן כאפן נישט, ס'קאסט two forty א יאר צו subscribe ן. דאס איז די גאנצע? 240 א יאר, ס'קומט ארויס איינמאל א חודש. okay. אוי, ס'וועט אים אויך call ן, ס'וועט אים call ן נאך זיי ווי פרעגן ווען ארויסצולייגן. יא, no problem. two forty nine א יאר, ס'קען זיין די פרייז וועט ארויפגיין דעמאלטס. יא, עכט, איך האב, ס'קאסט two forty, two forty א יאר, 240 דאלער קאסט צו subscribe ן, okay? יעצט, איך וויל, איך גיי דיך זאגן עפעס, די subscribe ן די זעלבע פרייז ווי ס'איז אין גראסערי, אין גראסערי קאסט 20 דאלער, 20 דאלער פאר פיר וואכן, נישט צו צוגלייכן, אבער לאמיר יא, any אנדערע magazine, אז דו גייסט אויפן חודש, קאסט דיך עס בערך צוויי מאל די פרייז, נישט פונקטליך. יעדע חודש קומט ארויס איינס? עס קומט ארויס איינמאל א חודש. וואס זאגסטו? קומט ארויס יעדע חודש, consistent. יעדע חודש קומט ארויס א magazine? אוודאי. וויפיל פארקויפט מען א חודש? so פארקויפט גענוג ברוך השם אז ס'קען אנגיין, אבער. געב א number, האסט numbers? בערך? נישט שטייט? איך האב נישט קיין numbers, איך האב נישט קיין numbers. ס'איז אלעס אידיש, אידיש אינטערנעט. אפילו ווען יא וואלט איך מסתמא נישט געזאגט דא, אבער. פארשטיי, ניין, ס'איז אינטערעסאנט צו וויסן, טויזענטער, איך מיין, ס'איז אין מאנרא. יא, שיין פאר טויזענט אוודאי. אין מאנרא, און אויך אין חוץ לארץ, חוץ לארץ, חוץ אמעריקע אויך. חוץ אמעריקע, אוודאי, אוודאי, יא, sure, האט אין ארץ ישראל, און ארץ ישראל אויך, ווי בני ברק? Europe, יא, איבעראל, איבעראל. ווען ship ווען. ס'איז די איינציגסטע כ איך מיין ס'איז די איינציגסטע כשר'ע אידישע entertainment פאר קינדער היינטיגע צייטן, ס'האט א הכשר. פארשטייט זיך print מען עפעס שטרענגע הכשר. מען print עס דא מען שיקט עס דארט אדער מען print עס locally אין יעדע פלאץ? מען print עס, ניין מען print עס, מען print עס overseas מיין איך. נישט דא. יא, איך בין נישט involved אין די production. פארשטיי, ניין אינטערעסאנט צו וויסן סתם. יא יא, איך ווייס. אז מען רעדט שוין פון דעם יא, זאלן מענטשן וויסן וואס וואס גייט פאר דארט. exactly, so איך ווייס נישט די אלע details, אבער איך ווייס ס'איז דא די details, און מענטשן, און די אלע details קאסטן געלט, מענטשן כאפן נישט ס'קאסט א copy, יעדע copy. דו רעדסט דא א זאך מיט אכציג צו ניינציג זייטן, איך געדענק שוין נישט. יא, די colors. און די colors און די paper. און איך וויל רעדן צו subscription, ווייל מיט יעדעם וועם איך רעד, איך האב זייער אסאך מענטשן זאגן מיר, יא איך קויף אין גראסערי, די ווינדערקינד יעדע מאל ס'דא א נייע. און זיי כאפן נישט, זיי ווייסן נישט. און און ס'איז באמת א נארישקייט. א מענטש subscribe ט, קודם איז דא די זאך אז ס'קומט אן צו די טיר, מענטשן זענען צוגעוואוינט אסאך מאל ס'קומט אן א magazine קומט אן צו די טיר, ס'ווערט פארקראכט, מאראסטיג און whatever ס'געשענט. דאס קומט אן אזוי ווי אין די עמעזאן envelopes. א beautiful ווינדערקינד זאך. הערליך שיין גע packaged so ס'איז protected. ס'קומט אן ס'גייט אייביג בלייבן clean. און ס'קומט אן א וואך פאר ס'קומט אן אין גראסעריס. וואו. ס'קומט אן ארויס, ס'קומט פארדעם. און דא קומט די main catch, אז subscribers באקומען מתנות. כ'ווייס נישט פארוואס ער טוט עס. אבער ער לייגט צו, איך געדענק די ערשטע, די ערשטע מתנה איז געווען א ווינדערקינד speaker, געדענקסט דאס? יא, איך געדענק דאס, יא. א ווינדערקינד speaker, ס'איז געווען א א Flip, א Flip five מיין איך, וואס ער האט recreated. יא, okay. Recreated ס'זאל זיין א ווינדערקינד. מיט די logo פון ווינדערקינד. די JBL מינע speakers. איך ווייס וואס דו מיינסט. ס'זאל זיין א ווינדערקינד, ס'זאל זיין די colors, ס'זאל האבן אידישע, ס'האט אידישע Bluetooth. אנשטאט זאגן connecting to Bluetooth. זאגט עס אין אידיש? זאגט עס connect אייער Bluetooth, אזא מין זאך. ס'צינדט זיך אן מיט א ווינדערקינד מין זאך. ס'איז א מורא'דיג, און דאס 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 האבן subscribers באקומען פאר free. מ'דארף מאכן א tour אמאל. ווייסט אסאך דאס קאסט? מ'דארף טאקע. מאך א tour אויף די vlog, אזוי ווי אזא אזא, מ'דארף רופן איינער פון די צוויי. מ'קען plain ארויפגיין אויף זייער website. וועסט ארויפגיין אויף די website וועסטו אלעס זען. ניין, דאס איז נישט קיין website, דארף ווער, okay נו. ס'איז, ניין, איך איך מיין, איך האב אים געזאגט אז ער נישט נארמאל, ער מוז ארויפגיין די פרייז, ער געט פאר subscribers צאלן די זעלבע וואס אין גראסערי. איך רעד נישט, איך האב זיך געפרעגט. וואס האסטו געפרעגט? א tour אין די אפיס זעהן וואס גייט פאר behind די scenes, ס'איז דא אויף די web, מ'קען עס זעהן? וואו? ניין ניין, דו ווייסט אז קענסט נישט זעהן עכט א tour אין די אפיס, כ'ווייס נישט וואס דו גייסט זעהן אין די אפיס, מענטשן זיצן און שרייבן, מענטשן זיצן אין סטודיאו און רעדן. מיט גיין די אלע פלעצער און track ן down די אלע פלעצער ווי ער ארבעט אויף דעם, ווי ער מאכט עס. אה, די מינע זאכן, די research מיט די אלעס. די research איז אינטערעסאנט צו זעהן. געוואלד פון ארבעט, א געוואלד פון ארבעט, יא יא ממש. Wow! האט מען דא אפגעשמועסט, דו ביסט שוין קאנט אינדרויסן פון די קעמערע, קענסט שוין, איך מיין. קען מען שוין צוריקרוקן? כ'מיין א joke. אונז הייבן מיר אן צו ענדיגן יערשי, וואס גייט פאר? מ'הייבט אן צו ענדיגן, יא, לאמיר אנהייבן צו ענדיגן. אייבערשטער העלפן אז זאלסט מצליח זיין טאקע וואס דו טוסט, נחום, אזוי ענדיגט זיך צו א דרשה. אבער די שמועס גייט זיך ענדיגן די וועג, נחום, איין זאך וואס איך קען ארויסנעמען פון דיך, וואס דו האלטסט אז איך זאל זיך לערנען פון דיך. אמאל פרעגט מען, וואס האסטו צו זאגן פאר די צוהערער? איך וויל דאס דו זאלסט מיך זאגן איין זאך וואס איך קען מיך ארויסלערנען פון דיך. דו קענסט דיך ארויסלערנען פון מיך? יא, א חיזוק זאך, יא. Wow, עס איז זייער א שווערע question. באמת א שווערע קשיא. איך האלט נישט, איך האב באקומען פון די אייבערשטער באמת, איך גיי רעדן זייער אפן יעצט פשוט ווייל ס'איז די end פון די שמועס, ס'איז עכט שפעט ביינאכט. אבער איך האב באקומען פון די אייבערשטער גאר אסאך מתנות ברוך השם פון הימל, און דאס קומט פון די אייבערשטער און דאס איז געמאכט פאר מיך ארויסצוגעבן פאר די עולם. און דאס איז וואס איך טו. ס'קומט פון דא, און און כ'מיין אז זייער אסאך מענטשן די אויך אין די creative ארבעט, מ'פילט עס, אויב דו טראכסט דערפון פילסטו עס, ווען איך זיץ איך שרייב א script, איך טראכט נישט וואס די נעקסטע ווארט גייט זיין, ס'קומט almost פון זיך אליינס, ס'איז דא עפעס א פלאץ אין מח פון ווי דאס קומט, ס'קומט straight פון הימל. So וואס איז דאס? דאס איז די lesson וואס איך זאל לערנען פון דיך? וואס? ניין, so וואס איך זאג איז אז דאס איז אלע זאכן וואס, כ'ווייס נישט אויב דאס קען מען זיך אויסלערנען. דאס איז זאכן וואס. א lesson, נישט נישט א א א איך פארשטיי וואס דו זאגסט, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, יעצט אלע אנדערע זאכן, איך האלט נישט אז איך בין אזוי אויסגעארבעט אין אלע אנדערע points, כ'האב די זאכן וואס מענטשן האבן ליב פון מיר, איז זאכן וואס איך האב באקומען straight פון אייבערשטער, וואס דאס ווייס איך נישט מ'קען אויסלערנען. אנדערע זאכן בין איך נישט אזא גוטע מענטש, בארואיג דיך. כ'מיין כ'האב באקומען שוין די message, וואס איז די message איז, איך זעה שוין, זעסט דיך אזא עניו, דאס מיט זיין זיין זיך האלטן זיך האלטן קליין אז זיין talent איז טאקע ס'איז זיינס אבער ס'איז די אייבערשטער האט עס געגעבן פאר אים, ער האט נישט כ'נעם נישט קיין credit פאר דעם, ס'נישט מיינס. Blame אים, blame מיך שמיך, דאס קען מען זיך לערנען פון זיין ענווה. מורא'דיג, זייער שיינע lesson. כ'האב מיך אויסגעלערנט, זעסט איך האב שוין גענומען עפעס פון דיך. שוין, מיט דעם וועלן מיר ענדיגן די היינטיגע שמועס, האטס מיך און זייטס מיך א לעכטיגע תמיד, חברה, שכוח נחום פארן ארויפקומען. שכוח פארן אריינטשעקן. שכוח פארן אריינטשעקן, און מ'וועט זיך זען בעזרת השם נאכאמאל אויף שמחות צוזאמען, און ס'וועט זיין זיין לעכטיג פאר אידן. און אדער א גוט מועד, אדער א גוט וואך, אדער א גוט שבת, אדער whatever ס'איז, ווי ס'פאלט איין, ווי ס'פאלט צאם. ווי מ'גייט עס ארויפלייגן, האלטס ענק שמייכלדיג. יא. אה, דאס איז נחום'ס ווארט. Thank you, הצלחה רבה. האלט מיט די וויכטיגע נייעס פון טאג יעדן טאג on Edge. צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש twenty four, די גרעסטע היימישע כשר content פלאטפארמע אויפן וועבזייטל אדער אויפן app. אויב האט עטץ הנאה פון דעם פראגראם, ביטע לאזטס מיך וויסן. צו באשטעלן advertisement on Edge, גייטס ארויף אויף onedgenews dot com אדער אימעילטס מיך אויף onedgenews at gmail dot com אדער call טס eight four five six seven one one seven seven five. און נאר בשורות טובות.